Ko e foʻi himi ko ena naʻe hivaʻi atu ʻe he Tāpanikale. Naʻe faʻu ia ʻe he tangata ko Horatio Shepherd. Naʻe tupu e tangata ko eni pea naʻe nofo ia ʻi Chicago. Naʻe kau ia ki he siasi faka-Pelesita, Presbyterian Church. Pea naʻe mali e tangata ko eni, ʻi ai mo ʻene kiʻi fānau. Ko e tangata ni ko e loea. ʻIkai ke ngata heʻene loea, ka naʻa ne hanga ʻo ngāueʻaki ʻene paʻanga naʻe maʻu mei heʻene ngāue fakaloea ke fakatau ʻaki ha ngaahi ʻapi ʻi Chicago ʻi he taʻu 1850 nai. Ka ʻi he taʻu 1871, naʻe tō ai ʻa e vela lahi ko ia naʻe hoko ʻi Chicago, pea naʻe ʻauha ai ʻi he pō ʻe taha pē ko ia ʻa e ngaahi koloa ʻa e tangata ko eni. Ka kimuʻa ia, naʻe mate hono kiʻi foha ʻe taha. Pea naʻe fakakaukau leva e tangata mo hono mali ke nau hiki ki Pilitānia. Ko ia he taʻu 1873, ʻi Nōvema ʻaho 22 1873, naʻa ne kole ange ki hono hoa mo ʻene kiʻi fānau fefine ʻe toko fā ke nau muʻomuʻa atu muʻa ki Pilitānia, ki ʻIngilani. Kae ʻoleva ke ne fakamāʻopoʻopo ʻene fanga kiʻi meʻa fakapisinisi pea toki ʻalu atu. Pea naʻe folau leva hono hoa mo e foʻi toko fā ko eni ʻi he vaka. Pea lolotonga ko ē ʻenau folau, naʻe tuiʻi ʻa e vaka ko eni ʻe he vaka uta koloa mei Pilitānia. Pea mate ai ʻa e tokolahi. Ko e toenga naʻe hao, naʻe fakahaofi kinautolu ki Uēlesi ko ia ʻo Pilitānia. Naʻe maʻu ʻe he tangata ko eni ha telefoni pea mei hono hoa. ko ia tokotaha pē ʻoku moʻui. He taimi naʻe māʻopoʻopo ai ʻa e meʻa fakapisinisi ʻa Horatio ko eni, pea taimi naʻa ne folau mai ai ko ē ki Pilitānia. ʻI he aʻu mai e vaka ko ia naʻa ne folau ai ki he feituʻu naʻe hoko ai e fakatamaki naʻa ku talanoa ki ai, naʻe fakaongo atu ʻe he kapiteni ki he tangata ni. Ko e feituʻu eni naʻe mole ai e moʻui hoʻo kiʻi fānau fefine ko ia ʻe toko fā. Naʻe hanga ʻe he tangata ko eni ʻo toʻo mai e pepa, pea ne hanga ʻo tohiʻi ʻa e lea ʻa e foʻi himi ko eni. ʻA ia naʻa mou fanongoa mai, naʻe hivaʻi ia ʻe he hiva ko ia ʻa e Tāpanekale. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa siʻi te u lave ki ai ʻi he pongipongi ni. Ke lava ke ʻaonga ia kia koe pea tokoni kia koe ʻi hoʻo ako fakafoʻituitui mo fakafāmili ko ia ʻa e folofola. ʻOku hanga ʻe he talanoa ko eni naʻa ku ʻoatu ko ia kiate kitautolu, ʻo ʻomai tautolu ki he tefito ko ia ʻetau lēsoni, pe ko e laukonga ko ia naʻe vaheʻi kiate kitautolu ʻi he uike ni, ʻa ia ʻoku pehē, kuo fakamoʻui koe pe ko au ʻe hoʻo tui, pe ko ʻeku tui ko ia ʻaʻaku. ʻA ia ko e potu folofola kuo ʻomai, pe ko e ngaahi vahe kuo ʻomai, ke tau sio ki ai ʻi he uike ni, ʻoku maʻu ia he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe hono 8, Maʻake vahe 2 ki he vahe hono 4, pea mo e tohi ko ia ʻa Luke vahe hono 7. Pea ʻoku ngali lahi nai ʻa e ngaahi potu folofola ko eni ʻi heʻene ʻasi atu ko ia kia kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ka ʻoku ou tui te tau aleaʻi mo talanoaʻi ha ngaahi ʻū meʻa ʻa ia ʻoku felāveʻi mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, pe ko e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻoku fokotuʻu mai ke ne tākiekina ʻetau ako pea fakamāʻopoʻopo ʻetau fakakaukau mo hotau loto ki ai ʻi he laukonga mo e ako ko ia ʻoku tau fai ʻi he uike ni. Ko ia te tau talanoa leva ki he foʻi fehuʻi ko ia ʻoku pehē: Ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku ui ko e tui? ʻOku fakaʻuhingaʻi he tohi Hepelū vahe 11 veesi 1 pē te u lau atu. Ka ʻoku fonu ʻa e vahe 11 ʻi he tohi ʻa Hepelū ʻa e ngaahi talanoa ʻoku ne hanga ʻo fakamamafaʻi pea fakaʻuhingaʻi mālie kia koe pea mo au ʻa e meʻa ko ia ʻoku ui ko e tui. He ʻikai ke u toe lave au ki he ngaahi talanoa. Te u lau atu pē ʻa e veesi, ʻa ia ʻoku pehē: Ko eni, ko e tui, ko e tuʻunga ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki lelei ki ai. Ko e fakamoʻoni ʻo e ngaahi meʻa taʻehāmai. Pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ke lava koe, pea u lava au ʻo sio ki ai. ʻA ia ko e tui ia, ko e ʻamanaki lelei, pea mo e falala ki he ʻOtua, te ne hanga ʻo fakahoko, pe fakakakato, pe fakamoʻui, pe tāpuekina kitautolu, ʻi haʻatau fakahoko ha ngāue ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakapapauʻi pe ola lelei, ka ʻoku tau ʻilo ʻoku mahuʻinga ʻa e ngāue ko ia. Pea ʻoku fekauʻaki leva ʻa e tui pea mo e mana. ʻA ia ko e ngaahi meʻa te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻene hoko ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ko e fai fakamoʻui ʻi he ngaahi mana ko ia naʻa ne fakahoko ʻi he ngaahi vahe ko ia naʻa tau ako ki ai, pe ʻoku tau ako ki ai he uike ni. ʻI he tohi ʻEta vahe 12 veesi hono 12 ʻoku pehē: He kapau ʻoku ʻikai ha tui ʻi he fānau ʻa e tangata, ʻoku ʻikai lava ʻe he ʻOtua ʻo fai ha mana ʻiate kinautolu. Ko ia, naʻe ʻikai te ne fakahā ia, ka ʻi he hili pē ʻenau tui. ʻOku hā mahino mai leva mei he tohi ʻEta vahe 12 veesi hono 12, ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ʻa e tui ia ʻi he mana ko ia ʻoku ʻamanaki ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakahoko pe tāpuekina ʻaki ʻa ʻetau moʻui. Ko ha kiʻi lave nounou ia ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga ʻo e tefitoʻi moʻoni ko ia ko e tui. Ko e meʻa te u lave ki ai hono hoko, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e mana. Ko e mana ia, ko ha faʻahinga meʻa ʻoku hoko. ʻOku ʻikai ke lava ʻe he ʻatamai fakanatula ke makupusi pe mahinoʻi. He ʻoku hanga he meʻa ʻoku hoko ia ko ia ia, ʻo ne maumauʻi ʻe ia ʻa e lao fakanatula ko ia ʻoku ta anga maheni ko ia ki ai. Pea ʻoku pehē leva ʻe he tokolahi, tokua ko e mana ko ia ʻoku tau talanoa ki ai, naʻe ngata pē ia, pe naʻe fakahoko pē ia ʻi he Fuakava Motuʻa, pea mo e Fuakava Foʻou. Pea ʻoku ʻikai tokua ke toe ʻi ai ha mana ia ʻi he ʻaho ni. Ko e tui ia mo e kaveinga ʻoku taukaveʻi ʻe he tokolahi ʻi he ʻaho ni. Ko e fehuʻi leva, ʻoku moʻoni nai ʻa e fakakaukau ko eni? Meʻa ni nai ʻoku feliliuaki ʻa e ʻOtua mei he kuohili ki he ʻaho ni? ʻOku ʻikai nai ke tatau pē ʻa e ʻOtua ia mei he Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou ʻo aʻu mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? Ke tali ʻa e fehuʻi ko ia, totonu ke tau sio ki he lau ʻa e potu folofola ko eni, mei he tohi ʻa Molomona vahe 9, veesi hono 19, ʻa ia ko e fakamatala mo e fakahinohino ia naʻe fai ʻe he palōfita ko ia ko Molonai. ʻOku pehē ai: Pea kapau naʻe fai ʻa e ngaahi mana ʻi he kuonga ko ia. Ta talanoa eni ki he Fuakava Motuʻa pea mo e Fuakava Foʻou. Fehuʻi mai leva ʻe Molonai ia, ko ia, ko e hā kuo tuku ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene hoko ko e ʻOtua ʻo e ngaahi mana, pea kei hoko pē ko ha tokotaha ʻoku ʻikai feliliuaki? Ko e foʻi fehuʻi ia ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe Molonai. Kapau naʻe hoko ʻa e ngaahi mana ʻi he Fuakava Motuʻa pea mo e Fuakava Foʻou, ko e hā leva hono ʻuhinga ʻe ʻikai lava ai ke kei fakahoko ha ngaahi mana tatau mo ha ngaahi mana pehē kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? He ʻoku ʻikai koā ʻi heʻene fakahinohino ʻoku tatau tofu pē ʻa e ʻOtua mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni pea ki he kahaʻu, ʻoku ʻikai ke feliliuaki ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku ta lotu mo tui ki ai? Pea hoko atu ʻene fakamatala: Pea vakai, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te ne liliu. Toe tali mai pē ʻe Molonai ia ʻa e foʻi fehuʻi naʻa ne fokotuʻu mai. Tā ʻoku tatau pē ʻa e ʻOtua ia mei he Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou, ki onopooni, ki hota kuonga mo hota taimi. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ka pehē, ko e ʻuhinga ʻene fakamatala, kapau ʻoku feliliuaki ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai te ne kei hoko ko e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai tuku ʻene hoko ko e ʻOtua, pea ko e ʻOtua ia ʻo e ngaahi mana. Tā ko e mana ko ia ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻatamai mo e poto fakatangata ke makupusi pe fakamatalaʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku hoko ai, ʻoku haʻu kotoa ia pea mei he ʻOtua. He ko e ʻOtua ia ʻo e ngaahi mana. Pea ʻe lava pē ke fakahoko ʻa e ngaahi mana ia ko ia kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu ʻene fakamatala ko ia ʻa Molonai. He ʻoku ʻikai koā ʻoku tau lau ʻoku tatau ʻi he ʻOtua ʻi he ʻaneafi, ʻaho ni, pea taʻengata, pea ʻoku ʻikai ʻiate ia ha fetoʻoaki, pe ha ʻata ʻo e feliuliuʻaki. Ko hono fakamahinoʻi ia ʻe he palōfita ko ia ko Molonai kiate koe pea mo au. ʻOku tatau pē ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga ʻo taʻengata. Pea kapau ʻoku tatau, ko e meʻa ko ia naʻa ne fai ʻi he kuohili, te ne kei lava pē ke fakahoko ia kiate koe pea mo au ʻi he lolotonga ni. ʻOku ʻomai leva tautolu ki he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. ʻOku pehē, ʻe lava ʻe he Fakamoʻui, talanoa eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakamoʻui ʻa e faingataʻaʻia mo e mahamahaki. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu ʻa e ngaahi fehuʻi fakatupu fakakaukau ko eni ʻi hoʻo kalafi ko ia ʻoku ke meʻa ki ai. ʻI heʻetau talanoa ko ia ki he ngaahi mana mo e ngaahi fakamoʻui naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki, fehuʻi kiate koe ʻa e fehuʻi ko eni. Ko e hā ha meʻa ʻoku ke ako mei he ngaahi fakamoʻui mahaki mo e ngaahi mana ko eni, ʻo fekauʻaki mo e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e tui? Fehuʻi hono ua, ko e hā ʻa e meʻa te ke ako mei he ngaahi mana ko eni? Ko e hā ha meʻa te ke lava ʻo toʻo pea mei he ngaahi mana ko eni naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau ia ki hoʻo moʻui ko ia ʻaʻau? Ke ʻikai ke kei hoko ʻa e ngaahi mana ko eni ko e meʻa naʻe hoko ʻi he Fuakava Foʻou, ka ko ha lēsoni mo ha sīpinga mo ha faʻifaʻitakiʻanga ke tau hanga fakaʻaongaʻi heʻetau moʻui, ke lava ke tāpuekina ʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua ha ngaahi mana mo ha ngaahi tāpuaki mo ha ngaahi lelei tatau ʻi he ʻaho ni, ʻo hangē ko ia naʻa ne fakahoko ki heʻene fānau ko ia ʻi he kuohili. ʻOku ʻomai leva tautolu ʻe he ngaahi fakamoʻui mahaki ko eni ke tau sio ki he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 8. ʻOku lahi taha ai ʻa e ngaahi fakamoʻui mahaki ko eni, ʻi ai mo e konga ʻi he tohi ko ia ʻa Maʻake, mo e konga ʻi he tohi ʻa Luke. Ka te tau kamata mei he tohi ko ia ʻa Mātiu. ʻA ia he tohi ʻa Mātiu, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamoʻui mahaki ko eni. Ko e tangata kilia, ʻoku hā ia he tohi Mātiu vahe 8 veesi 1 ki he 64. ʻA ia naʻe fakahoko ʻa e mana ko eni ʻi he kolo ko ia ko Kāpaneume. Hili ko ia naʻe hoko ai foki ʻi Kāpaneume ʻa e mana ko ia ki he ʻeiki tau Loma, ʻi hono fakamoʻui ko ia ʻe he ʻEiki ʻa ʻene sevāniti. ʻIkai ke ngata ai, naʻe toe fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa e fakamoʻui mahaki ko ia ki he faʻē ʻi he fono ko ia ʻa Pita ʻi Kāpaneume. Pea he taimi ko ia naʻa nau folau ai mei Kāpaneume ki he kauvai ʻe taha fakaʻīsite ko ia ʻi he Tahi Kāleli, naʻe hoko ai ko ia ʻa e mana ko ia ʻi hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo lolomi ʻa e peau pea mo e tahi. Ko e ngaahi mana ia te tau lave ki ai mei he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 8. ʻI he tangata kilia ʻoku pehē he tohi ʻa Mātiu: Pea kuo ʻalu hifo ʻa Sīsū mei he moʻunga, pea muimui ʻiate ia ʻa e kakai tokolahi. Ko e hili eni ʻene malanga ko ia naʻe fai ʻi he moʻunga, ʻi he tohi Mātiu vahe 4, 5, ʻi he vahe 5, 6, pea mo e 7. Tohi Mātiu vahe 5 mo e 6 mo e 7, naʻe fakahoko ai ʻene malanga ko ia ʻi he moʻunga. Ko e hili eni ʻene malanga ko ia ʻi he moʻunga, pea ʻalu hifo ʻa e Fakamoʻui, pea mo ʻene kau ākonga, pea naʻe muimui ʻiate ia ʻa e fuʻu kakai tokolahi. Pea kamata leva ke movete ʻa e kakai ko eni. Naʻe ʻi ai ha tangata kilia, mahalo ko e tangata ko eni, naʻa ne fanongo ki he malanga ʻa e ʻEiki, mei ha kiʻi feituʻu mamaʻo siʻi, pea mei he kakai. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga mahaki ko ia naʻe puke ai. Pea fakamatala leva ʻa e veesi hono 2 ʻoku pehē: Pea ʻiloange kuo haʻu ʻa e tangata kilia ʻo hū kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, kapau ko ho finangalo, ʻoku ke faʻa fakamaʻa au. Ko e fakamatala e tohi ko eni ʻa Mātiu, ʻoku pehē, naʻe haʻu e tangata ko eni ʻo hū ki he ʻEiki. Pehē leva ʻe he tohi ʻa ko ē ʻa Maʻake ʻi he talanoa tatau, naʻe haʻu tokua ʻa e tangata ia ko eni ʻo tūʻulutui ʻi muʻa ʻi he ʻEiki. Kae pehē leva ʻe Luke ia, naʻe haʻu e tangata ko eni, pea ne tō fakamapeʻe, ʻo tō foʻohifo ʻi muʻa ʻi he ʻEiki. Pea ko e lea eni naʻe fai ʻe he tangata: Kapau ko ho finangalo, ʻoku ke faʻa fakamaʻa au. Naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata kilia ʻa e foʻi lea ko ia ko e kapau. ʻI he taimi naʻa tau talanoa ai hono ʻave ko ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ki he moʻunga, ke fetuʻutaki ai pea mo e ʻOtua, pea maʻu ʻa ʻene Tamai, pea maʻu ha ngaahi fakahinohino, mo ha ngaahi akonaki, mo ha ngaahi talatalaifale mei heʻene Tamai. Naʻe ʻunuʻunu atu tokua ʻa Sētane ke ʻahiʻahiʻi ia. Naʻe ngāueʻaki ʻe Sētane e foʻi lea ko ia ko e kapau. Kapau ko e foha koe ʻo e ʻOtua. Naʻe ngāueʻaki ʻe Sētane e foʻi lea kapau ʻi he talanoa ko eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ke ʻuhinga ia ke fakataueleʻi pe ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua, ke ne ngāueʻaki ʻa hono mafai fakaʻotua ʻi he founga ʻoku fepaki ia mo e tuʻutuʻuni mo e fakahinohino ʻa ʻene Tamai. ʻI he talanoa ia ko eni ki he tangata kilia, naʻe ʻuhinga ʻa e ʻeke ʻa e tangata kilia ia ʻo pehē, kapau ko ho finangalo. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he tangata kilia ia ko eni, naʻe tui fakamātoato ia ʻi hono loto, ʻi heʻene fanongo ki he fakahinohino mo e akonaki naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ngaahi meʻa naʻa ne fanongoa ʻi he ngaahi fakamoʻui mahaki naʻe fai ʻe he tangata ko eni, naʻe fakapapauʻi ʻe he tangata kilia ia ko eni, naʻa ne tui ia mo ne ʻamanaki lelei mo ne ʻiloʻi ʻe lava ʻe he tangata ko eni ʻo fakamoʻui ia. Ko e meʻa naʻa ne fehuʻi ʻe ia ia, kapau ko ho finangalo ia. ʻIlo lelei ia ʻoku mafai pē ʻa Sīsū Kalaisi ia ke ne fakahoko e fakamoʻui. Ko e meʻa naʻe taʻemahino ko ē ki he tangata kilia, pe ʻe finangalo lelei ki ai ʻa e ʻEiki pe ʻikai. Fēfē taimi ko ē ʻoku ta ʻunuʻunu atu ai ki he ʻOtua mo ʻeta ngaahi faingataʻaʻia? ʻOku ta tuʻutuʻuni atu pē kiate ia ʻa e meʻa ko ia ʻoku ta loto ki ai? ʻoku ta hanga nai ʻo fehuʻia pe te ne lava ke tokoniʻi koe pea mo au ʻi hota faingataʻaʻia, pe ʻoku ta tukulolo kakato ʻo ta fehuʻi ki he ʻEiki. Neongo ngaahi meʻa ʻoku ou kole atu, neongo ko hoku loto kotoa eni ʻoku ou ʻoatu, kapau ʻe hōifua ki ai ho finangalo, ʻoku ou ʻiloʻi lelei pea u fakamoʻoniʻi pea u tui te ke lavanoa pē ke ke vete atu hoku ngaahi faingataʻaʻia. Ko e meʻa ia naʻe fehuʻi pe ʻeke ʻe he tangata kilia ko eni kia Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu leva ʻa e lau ʻa e veesi. Pea mafao atu ʻe Sīsū ʻa hono nima, ʻo ala kiate ia, ʻo pehē, Ko hoku loto ia, pea fakamaʻa leva hono kilia. ʻI he taimi ko ē naʻe haʻu ai e tangata kilia ko eni kia Sīsū Kalaisi, ngalingali kuo fakalakalaka pea fakautuutu ʻa e mahaki naʻa ne ʻi ai ki ha tuʻunga ʻe ngalingali ʻe mole ʻa ʻene moʻui. Pehē ʻe he kau tangata ʻatamai ia ʻi he folofola ʻe niʻihi, ngalingali naʻe ʻosi mole tokua ha niʻihi ʻo e ngaahi louhiʻi nima pe ko e louhiʻi vaʻe ʻo e tangata ko eni. Ngalingali ko hono fofonga naʻe ʻikai ke fakafiemālie ke sio ki ai ha niʻihi kehe. Ngalingali ko e meʻa naʻe haʻu mei he sino e tangata ko eni, naʻe ʻikai ke feʻunga ʻa e nanamu ko ia ki he niʻihi ko ia naʻa nau tuʻu takai ʻi he tangata ko eni. Ka ʻi he taimi naʻe ala atu ai ʻa e ʻEiki, pea ne pehē ange ki he tangata ko eni, ʻo hangē ko ʻene kole, kapau ko ho finangalo ia. Pea talaange ʻe he ʻEiki, ko hoku loto ia ke ke maʻa. Hili ko ia ʻa e mana pe ko e fakamoʻui mahaki ko eni, naʻe fekau leva ʻe he ʻEiki ʻa e tangata ko eni ke ʻalu ki he temipale, pea fakahoko ʻa e ngaahi feilaulau fakamaʻa ko ia, ʻa ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa kia Mōsese ʻi he tohi Levitiko, pe ko e Levitiko vahe 13, pea mo e vahe 14. Ka ʻoku hā ia ʻi he vahe 14 ʻa e lao ko ia ki he fakamaʻa ko ia naʻe fai ki he tangata ko eni. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, Vakai, ke ʻoua naʻa ke tala ia ki ha tokotaha. Ka ke ʻalu ʻo fakahā koe ki he taulaʻeiki, mo ʻatu ʻa e meʻaʻofa naʻe fekau ʻe Mōsese, ko e fakamoʻoni kiate kinautolu. ʻOsi ko hono hanga ko ē he ʻEiki ʻo fakamoʻui ʻa e tangata ko eni, pea ne fekauʻi leva ke ʻalu ʻo fakahā ia, ʻalu ʻo sio, ʻalu ke mo fetaulaki, ke mo fepōtalanoaʻaki pea mo e taulaʻeiki ʻi he temipale. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku tau ʻeke ʻo pehē, ko e hā hono ʻuhinga naʻe fekauʻi ai ke ʻalu ʻo sio ki he taulaʻeiki? ʻI heʻetau sio ko ia ki he tohi Levitiko, ʻi hono vahe ko ē hono 14, te tau ʻiloʻi ai ʻa e ʻuhinga naʻe fekauʻi ai ke ʻalu ki he taulaʻeiki. Ko e lao ko ia ʻa Mōsese naʻe ʻoange ko ē ki ai ʻe Sihova. Ko Sīsū Kalaisi eni naʻa ne ʻoange ʻa e lao ko ia kia Mōsese, ʻi he teʻeki ke ne maʻu ʻa e sino ʻo e kakano mo e hui, mo e toto, ʻo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he tohi Levitiko, ko e Levitiko vahe 14, ʻi he veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē ange, Ko eni ʻa e fono ki he kilia ʻi he ʻaho hono fakamaʻa, ʻe ʻomi ia ki he taulaʻeiki. Tā neʻineʻi ke fekau ʻe Sīsū Kalaisi ki he tangata kilia ko eni, ʻalu ki he temipale ʻo fakahā ko ē ki he taulaʻeiki. He ko e ʻiloʻi lelei pē ʻe Kalaisi e lao ko ē naʻa ne ʻoange kia Mōsese ʻi he taimi naʻa ne kei hoko ai ko ia ko Sihova. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. Pea ʻalu ʻa e taulaʻeiki ki tuaʻā ʻi he ʻapitanga, pea ʻe mamata ʻa e taulaʻeiki pea vakai, he kuo moʻui ʻa e mahaki ko e kilia ʻi he kilia. Ka naʻe fetaulaki mai ki tuʻa. Pea sio e tama taulaʻeiki ko eni. Hangē eni ha sio ko ha tama toketā. Ka ko e ʻuhinga foki ko e tuʻutuʻuni ia. Sio ʻa e taulaʻeiki ko eni ki he tangata kilia. Pea hoko atu ʻa e veesi hono 4 ko e tohi Levitiko vahe 14. Pea toki fekau ʻe he taulaʻeiki ke toʻo maʻana ʻe ia ʻoku teu fakamaʻa ʻa e manusiʻi ʻe ua, foʻi manupuna ʻe ua, ʻoku moʻui mo maʻa, mo e ʻakau ko e sita, mo e kula ʻahoʻaho, hangē ha līpine ʻo e kula ʻahoʻaho. Mahalo ko e kula ʻahoʻaho, mahalo ko e lanu kulokula maama pe ko e, mo e ʻīsope. Ko e meʻa ia naʻe fekau ko ē ke ʻalu mo ia. Pea naʻe anga pehē ni leva, kapau te ke toki lau ʻe koe ia ʻa e toenga ko ia ʻo e Levitiko vahe 14. Ko e meʻa naʻe fekau ke ʻalu mo e tangata ko eni, ongo foʻi manupuna ʻe ua, ko e ʻakau ko ia ko e sita, ko e līpine pe ko e kiʻi konga tupenu kula ʻahoʻaho, pea ʻalu pea mo e kiʻi hangē ha kiʻi pēsoni naʻe ngaohi mei he ʻumea. Pea ʻalu pea mo e ʻīsope. Ko e foʻi lea ko ē ko e ʻīsope, ko hono fakatokangaʻi ia ʻo e foʻi lea ko e hyssop. Ko e hyssop ia, ko e kiʻi fuʻu ʻakau naʻe tupu ʻi ʻIsileli ʻi he taimi ko ē, kei tupu pē he ʻaho ni. Pea naʻe ngāueʻaki ʻa e kiʻi fuʻu ʻakau ko eni ʻo hangē ia ha polosi vali. Ko e meʻa naʻe fekau ke ʻalu mo ia. Pea naʻe fekau leva ke ʻalu ki ha vai moʻui. Ko e ʻuhinga e vai moʻui, ki ha vaitafe ʻoku tafe. ʻIkai ko ha tokaʻanga vai, ko ha vai, ko e vai mate ia ʻa e tokaʻanga vai, he ʻoku tuʻu maʻu ia. Naʻe fekau ke ʻalu ki ha vai moʻui. Pea naʻe pehē ni leva e tuʻutuʻuni naʻe fiemaʻu ke ne fai. ʻI heʻene aʻu atu ko ia ki he vaitafe ko eni, naʻa ne fili leva ha taha he ongo manupuna ko eni, ko fē ia taha te ne hanga ʻo tāmateʻi. Pea naʻa ne hanga leva ʻo fakahū ʻa e kiʻi manupuna ko eni ʻi he kiʻi pēsoni ko eni ʻumea ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ne hanga leva ʻo tuʻusi hono ʻulu. Pea tafe ko ia e toto ki he pēsoni ko eni. Tafe konga ki he vai, konga ki he pēsoni. Hili ko ia, naʻa ne toʻo mai leva ʻa e kiʻi manupuna ko ia ʻoku kei moʻui. Pea ne toʻo mai leva ʻa e ʻīsope, ʻa e kiʻi polosi vali ko eni. Pea ne hanga leva ʻo unu ia ʻi he toto ʻo e kiʻi manupuna kuo mate, pea ne hanga vali ʻaki ʻa e manupuna ʻoku moʻui. Pea ne hanga ʻo nonoʻo kiate ia ʻa e līpine ko ia ʻo e kula ʻahoʻaho, pea tukuange ʻa e manupuna ko eni ke puna. Hili ko ia, naʻe fiemaʻu leva ke ne hanga tele ʻa e fulufulu kotoa pē ʻo hono sino. Pea ne ʻalu leva ʻo kaukau ʻi he vaitafe, pe ko e vai moʻui ko eni. Pea ʻosi ko ia, pea toe foki leva e tangata ko eni ki he temipale, ki he taulaʻeiki, mo e ongo monumanu ʻe ua, ke fai ha feilaulau tutu ki he ʻOtua. Pea taimi ko ē ʻoku tāmateʻi ai e ongo monumanu ko eni, pea unu leva he taulaʻeiki ʻa hono tuhu ki he toto, ʻo vali ʻaki hono telinga toʻomataʻu, mo hono motuʻa nima toʻomataʻu, mo hono motuʻa vaʻe toʻomataʻu. Ko e ouau ia ʻo e fakamaʻa ko ia naʻe talanoa ko ē ki ai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene fekau ko ia ke ʻalu ki he taulaʻeiki. ʻOku mālie ʻa e talanoa ko eni, he te tau lava ke toʻo ha ngaahi fakatātā, pe ko ha ngaahi fakaʻilonga mei he talanoa ko eni, ke mahuʻinga mālie kia koe pea mo au. ʻI he taimi ko ia ʻi ʻIsileli, he taimi fai ki ai ʻetau talanoa ko ia, ʻi he taimi naʻe puke ai ha taha ʻi he mākoekoi kilia, naʻe kapusi leva ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e fefine pe ko e tangata ko ia, mei he kolo. Naʻe ʻi ai e kiʻi feituʻu ia naʻe ʻapitanga pe nofo ai ʻa e niʻihi ʻoku nau kilia. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku nau haʻu ai, ʻoku te hanga kita ʻo ʻiloʻi he ʻoku nau kaila mai pē, ko au ko e taʻemaʻa. Pea ʻilo he tokotaha pe ko e niʻihi ʻoku fanongo, ko e tokotaha ko ia ʻoku haʻu, ko e tokotaha ʻoku kilia. Pea naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga fetuʻutaki ia ʻia kinautolu, mo honau fāmili, mo e toenga ko ia ʻo e sōsaieti. Naʻe fakamavaheʻi kinautolu ia pea mei he sōsaieti. Te tau lava ke fakatātā eni ki he taimi ko ia ʻoku tau fai angahala, pe te tau fehālaaki, pe te tau maumauʻi e ngaahi fono ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe he ʻulungaanga mo e tōʻonga ko ia ʻo fakamavaheʻi kitautolu pea mei he ʻao ʻo e ʻOtua, pea fakamavaheʻi kitautolu mei hotau fāmili, mo e kāingalotu ʻo e siasi ʻoku tau kau ki ai, koeʻuhi ko e fai angahala ʻoku tau fai. Pea naʻe siolalo ʻa e kakai kotoa pē ʻi he taimi ko eni ki siʻi niʻihi ko ia ʻoku nau puke ʻi he mahaki ko eni. ʻOku pehē tofu pē ʻa e taimi lahi ʻoku tau faʻa siolalo ʻa kitautolu, ʻoku tau taku tokua ʻo pehē ʻoku tau māʻoniʻoni ki ha niʻihi ʻi heʻetau fakakaukau mo e fakamaau ʻoku tau fai, taʻetotonu ʻoku tau fai, ʻoku nau fai angahala. Pea tau hanga fakaliʻeliʻaki kinautolu. Tau sītuʻa tokua meiate kinautolu. Ka ʻoku hanga he talanoa ko eni ki he toto ʻo e manupuna ko eni ʻo tala mai kia koe pea mo au. Neongo ʻoku ta mate ʻi heʻeta fai angahala, ka ʻoku hanga ʻe he toto ko ia ʻe he feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo toe fakamoʻui koe pea mo au, ʻo hangē ko e foʻi manupuna moʻui ko ia naʻe tukuange kuo vali ʻaki ʻa e toto ko eni. ʻOku hanga e talanoa ko eni ʻo fakamanatuʻi mai kiate au ʻa e talanoa mālie ko ia ʻi he taimi naʻe nofo pōpula ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Pea fiu ʻa Mōsese he feinga ki he tuʻi ko Felo ke tukuange ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Pea tauteaʻi ʻa Felo ʻaki ʻa e ngaahi tautea kehekehe. Pea aʻu ki he tuʻunga naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻi he pō ni ʻe talangaki, pea talaki ki haʻa ʻIsileli, te mou teuteu, he te u fakahā hoku māfimafi ʻi he pō ni, pea ʻe tukuange kimoutolu ʻe Felo. Pea naʻe pehē ʻene tuʻutuʻuni, tāmateʻi ha lami ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mele. Pea ʻai hono toto, pea unu ki ai ʻa e ʻīsope, pe ko e ʻīsope ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA e polosi vali ko eni. Pea vali ʻaki ia ʻa e sita ʻo e ngaahi kau matapā homou ngaahi fale. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai ʻāngelo fakaʻauha, ʻe fakalaka ia ʻi ho fale. ʻIkai ko e meʻa tatau pē ʻoku fai ʻe he tangata kilia ko eni? ʻE he fakamaʻa ko eni naʻe fekauʻi ʻe he taulaʻeiki ke ʻalu ʻo fakahoko ʻo fakatatau ki he lao ʻa Mōsese. Ko e meʻa ʻoku tau ako kitautolu mei ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi faingataʻaʻia fakalaumālie. Ko e meʻa ʻoku kole mai ʻe he talanoa ia ko eni ʻo hangē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko kimoutolu ko ia ʻoku mou pehē ʻoku mou māʻoniʻoni, te mou sītuʻa mei he niʻihi pehē, pe te mou hangē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he taimi te nau kole tokoni mai ai, ke tau tuʻu atu ʻo tokoniʻi kinautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, vakai ke ʻoua naʻa ke tala ki ha tokotaha. Ka ke ʻalu ʻo fakahā koe ki he taulaʻeiki, mo ʻatu ʻa e meʻaʻofa naʻe fekau ʻe Mōsese, ko e fakamoʻoni kiate kinautolu. Pea ʻe ʻalu ʻa e taulaʻeiki ki tuaʻā ʻi he ʻapitanga, pea ʻe mamata ʻa e taulaʻeiki, pea vakai, he kuo moʻui ʻa e mahaki. ʻA ia ko ʻeku lau atu ia mei he tohi ko ia ʻa Levitiko, vahe 12. Ko e mana ʻuluaki ia ʻoku tau talanoa ko ia ki ai, ko hono fakamoʻui ko ē ʻe he ʻEiki ʻa e tangata kilia. Hangē ko ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Te tau hoko atu ki he mana ko ia hono ua. Pehē ʻe he fakamatala ko ia ʻa e veesi hono 5. Pea kuo hoko ʻa Sīsū ki Kāpaneume, naʻe haʻu ki ai ha ʻeikitau ʻo kole kiate ia. Ko e foʻi lea ko ē ko e ʻeikitau, ʻoku liliu ia mei he foʻi lea fakapilitānia ko e senitulioni, pe ko e centurion. Ko e ʻuhinga ʻo e senitulioni, pe ko e senituli, ko e teau. ʻA ia ko e ʻeikitau ko eni, ʻoku pule ia ki ha kau sōtia ʻe toko 100. Ko e fakamatala ē ko ia ʻoku ʻomai ʻe Mātiu ʻi he ʻaho ni kia kitautolu. ʻO ne pehē, ko e tangata ʻeikitau eni, lea ki he ʻEiki. ʻEiki, ʻoku tokoto ʻeku tamaioʻeiki ʻi ʻapi, ʻoku mahaki ʻi he mahaki tete, pea mamahi lahi. Ko e mahaki tete ko eni, ʻoku liliu ia mei he foʻi lea ʻoku ʻuhinga ko e mamatea. ʻOku ʻikai ke toe lava ʻa e matāpule ia ko ia ʻo tuʻu ki ʻolunga. Ka ʻoku liliu ia ʻe he Tuʻi Sēmisi, ʻi heʻetau liliu fakatonga ʻo pehē ko e mahaki tete. Ko e mahaki tete ʻoku kehe, ʻoku teʻeki lava pē ke tuʻu ʻo lue holo. Neongo ʻoku ʻikai ke ke fuʻu fēfē hoʻo lue, hangē pē ʻoku tete, hangē pē ko ē te ke tō ki lalo, ka ʻoku ke lava pē koe ʻo tuʻu ʻo ʻalu holo. Ko e liliu totonu e foʻi lea mei he lea fakapilitānia, ko ha taha ʻoku mamatea, ʻikai ke toe lava ia ʻo tuʻu ki ʻolunga. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, te u ʻalu atu ʻo fakamoʻui ia. Teʻeki ai ke kole ange ʻe he tama ia, ʻeikitau ia kia Sīsū, ke ʻalu ange ki hono ʻapi. Fakamatala ange pē ʻe he ʻeikitau ia kia Sīsū ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi hono ʻapi. Mālie e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki ia. ʻIkai ke toe tali e ʻEiki ia ke kole atu e tama. Tali e ʻEiki ia, te u ʻalu atu au ʻo sio ki ai. ʻI he taimi lahi heʻetau moʻui, tau talanoa mo ha taha, ʻoku fakateletele ʻa e talanoa mo e fakamatala ʻoku fai ʻe he tama ko ia ia, ke mahino ki hoto ʻatamai ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia ʻa e tokoni. Mahino lelei pē kia kita, ʻoku tokosiʻi pē ha niʻihi ʻoku nau pehē atu ʻo hangē ko e tali ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki, te u ʻalu atu au. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko eni, te u tokoni atu au kia koe. ʻOku meimei talitali kotoa pē heʻetau nofo fakamatelie mo ʻetau nofo fakanatula ke kole mai, pea toki fai tokua ʻetau tokoni. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa e ʻEiki ia. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea lea ʻa e ʻeikitau ʻo pehē ange, ʻEiki, ʻoku ʻikai taau mo au ke ke hū ki hoku fale, kae fai pē haʻo lea, pea ʻe moʻui ʻa ʻeku tamaioʻeiki ʻaku. Ko e foʻi lea ko eni ko ē naʻe talaange ʻe he tangata ko eni, fai pē haʻo lea ʻau. Naʻe tui pea fakamoʻoniʻi ʻe he ʻeikitau ko eni ʻoku malava ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne fakahoko ʻa e fakamoʻui ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi hono ʻapi ʻona ʻa e sino ʻo e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e faʻahinga tui ia naʻe fai pe naʻe maʻu ʻe he tangata ko eni. Kapau te tau lau ʻa e talanoa tatau ʻi he tohi ko ia ʻa Luke vahe 7, ʻoku kiʻi kehe siʻi hono fakamatalaʻi ʻe Luke ia ʻa e talanoa ko eni. Hangē ko ē ʻoku ʻasi kamata e veesi hono ua e tohi ʻa Luke ʻoku pehē: Pea naʻe mahaki ʻo mei mate ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻeikitau ʻe taha. Tala mai ʻe Mātiu ia, naʻe puke tama he mamatea. Tala mai ʻe Luke ia, naʻe mei mate ʻa e masiʻi. Pea kuo fanongo ia kia Sīsū, ʻa e ʻeikitau, ko Luke eni. Pea ne fekau ʻa e kau mātuʻa ʻi he kau Siu. ʻIkai ke ʻalu e tama ia, ʻo hangē ko e lau ʻa Mātiu. Hanga ia ʻo fekau e kau Siu. Ngalingali ʻi heʻene fakakaukau ko Sīsū, ko e Siu ia. Mahalo naʻa fanongo ange ia pe loto ke haʻu ʻo ka kole ʻe ha taha ʻi hono kāinga kiate ia, ʻi haʻane ʻalu atu ʻana ia he ko e Senitaile ia, ke kole tokua kia Sīsū ke haʻu ki hono ʻapi. Pea hoko atu e fakamatala e veesi hono tolu ko e tohi Luke. Ke fakakolekole, ʻalu e kau Siu ke fakakolekole kiate ia ke ne haʻu ʻo fakamoʻui ʻa ʻene tamaioʻeiki. Pea kuo nau ʻomi kia Sīsū, haʻu ʻene kau tama Siu ko eni ke fai hono kole. Pea nau kole fakamātoato kiate ia ʻo pehē, ʻOku ʻaonga ia te ke fai ki ai ʻa e meʻa ni? Talanoa eni ki he tamaʻeiki tau. Pea nau hanga leva ʻo ʻoange ʻuhinga tokua ʻoku totonu ai ke ʻalu hifo ʻa Sīsū Kalaisi ki he ʻapi ʻo e tangata ko eni. He ʻoku ʻofa ia ki hotau kakai. Ko e tama Senitaile eni, ko e tama sōtia Loma eni ia. ʻA Loma ko ē naʻe nofo haʻisia mo hopoate ki ai ʻa e kau Siu ʻi he taimi ʻo Sīsū Kalaisi. Talaange nautolu ia kia Sīsū Kalaisi, ko e tama ko eni ʻoku ʻofa ia kia tautolu, ki hotau kakai. Pea ko ia hanga heʻene ʻofa ʻo fai e foʻi ngāue ko ia. Ko ia ne langa ʻa e falelotu pe ko e sinakoke moʻo mautolu. Ko e ngaahi ngāue lelei ia naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Pea ʻalu ʻa Sīsū mo kinautolu, pea kuo hoko ia ʻo vāofi mo e fale. Ofi ʻaupito atu ia ke aʻu ki he ʻapi. Pea fekau ʻe he ʻEiki. Pea fekau ʻe he ʻEiki e kau Siu ke ō ʻo kole ki ai ke haʻu. Pea ko fē ʻene haʻu kuo ofi mai ki he ʻapi, toe ʻoatu e foʻi fekau ʻe taha. Pea fekau ʻe he ʻEiki, tau ʻa hono kāinga, ʻo lea ʻo pehē kiate ia, ʻEiki, ʻoua naʻa ke ongosia ange koe, he ʻoku ʻikai te u ʻaonga ke ke hū ki hoku fale. Ko e tangata Senitaile eni. ʻIkai ko e hako ia ʻo ʻEpalahame. Naʻe ʻikai ke kau ia ʻi he hako fili. Ko ha tangata ia mei tuʻa, ʻoku ne ongoʻi ia ʻoku taʻefeʻunga. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu e tangata ke talaange kia Sīsū. Pea naʻe ʻikai te u mahalo ʻoku taau mo au ke u ʻalu atu kiate koe. Ko e ʻuhinga naʻa ne fekau ai e kau Siu ke nau ō ʻo fai e kole. Pea ʻe moʻui ai ʻeku tamaioʻeiki. Pea ne talaange leva ʻi he veesi ko eni, he ko au ko e tangata puleʻia foki. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e kau tau ʻoku ou puleʻi. Pea ʻoku ou pehē ki ha taha, ʻalu, pea ʻalu ia. Haʻu, haʻu. Pea ki heʻeku tamaioʻeiki, fai eni, pea ʻoku ne fai ia. Ko e tangata eni ʻoku anga. Ko ʻene lea ʻoku taha pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne lea ki ai, ʻoku hapai ki ai ʻa e kakai ʻoku fai ki ai ʻa ʻene lea. ʻOku ne ʻilo ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ivi mo e mālohi, mo e lakanga fakataki, mo e faʻahinga mālohi ʻoku haʻu mo e fatongia fakatakimuʻa ko ia. Ka ne hanga ʻe he tangata ko eni ʻo ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi ia, ko e mafai ʻoku ne maʻu ʻe ia, ʻoku māʻolunga ange ia ʻi he mafai ko ia ʻoku ne maʻu heʻene hoko ko e senitulioni ko ia, pe ko e tangata pule sōtia ko eni. Pea ofo ʻa Sīsū kiate ia ʻi heʻene fanongo ki he ngaahi meʻa ni, pea tafoki ia ʻo ne pehē ki he kakai naʻe muimui ʻiate ia, ʻOku ou tala atu kiate kimoutolu, naʻa mo ʻIsileli ʻoku ʻikai te u ʻilo ha tui ʻe peheni hono lahi. He ko e faʻahinga tui ko ē ʻoku fai ʻe he tangata ko eni, naʻe totonu ke hā ia pea mei he kau ʻIsileli, pea mei he kau Siu. He ko kinautolu ʻoku nau talanoaʻi pea laukauʻaki honau hohoko fakafāmili ko ia kia ʻEpalahame. Tokua ko e hako fili. Pea heʻene pehē ʻoku ʻi ai ʻenau totonu ke nau ʻea ki he ngaahi tāpuaki faka-ʻEpalahame. ʻOku ʻalu ʻetau manatu ki he talanoa ko eni pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tui lahi ʻo hangē ko ia ko e tangata ko eni. Ki he talanoa ko ia kia ʻIlaisiā. ʻI he taimi naʻa ne fiekaia ai, naʻe tokolahi pē kau uitou ia ʻi ʻIsileli ʻi he taimi ko eni. Ka ne fekau ʻe Sihova, ʻalu koe ki ha uitou Senitaile, pea te ne hanga ʻe ia ʻo fafanga koe. Pea te ne fafanga koe koeʻuhi ko e tui te ne maʻu. ʻIkai toe kehe mo e talanoa ko ia kia Neamani ko e kilia. Naʻe fele pē kau kilia ʻi ʻIsileli ʻi he taimi ko eni. Ka ne hanga he ʻEiki ʻo fekauʻi ha kilia Senitaile ke haʻu kia ʻIlaisa ke fakamoʻui ia mei he kilia ko eni. Koeʻuhi ko e tui mo e ʻamanaki lelei mo e falala ʻi he fanongo talanoa ʻa e tangata ko eni ki he māfimafi mo e mālohi mo e mafai ʻo Sihova ko ia ʻOtua ko ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai ʻene lea ko eni. Naʻe totonu ko e kakai ʻIsileli ko eni ʻoku nau tuʻu ʻo mamata ʻi he fetalanoaʻaki ko eni. Naʻe totonu ke nau maʻu ʻe nautolu ʻa e faʻahinga tui ko eni. Ko e hā ʻoku hā ia pea mei he Senitaile ko eni. Hoko atu e veesi ʻo pehē: Pea liu atu ki he fale ʻa kinautolu naʻe fekau, ʻo nau ʻilo ʻa e tamaioʻeiki naʻe mahaki kuo moʻui ia. Ko e fakamatala ia ʻoku ʻomai ʻe Luke mo e tānaki ʻoku ne fai ki he talanoa mālie ko eni ki he tangata senitulioni pe ko e ʻeikitau ko eni. Ko e lau ena ʻa Mātiu, naʻa ku lau atu. ʻA ia heʻikai ke u toe lau atu au ʻa e veesi 9 ki he 11, he ne u hanga ʻe au ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e fakamatala ko ia ʻoku ʻomai ʻe Mātiu. Te u fakaʻosi atu ʻaki pē kiʻi foʻi veesi ko eni. Pea ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, veesi hono 11 tohi Mātiu vahe 8. ʻE haʻu mo e tokolahi mei he potu hahake mo e potu lulunga, ʻo nau nonofo mo ʻĒpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope, ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Ka ko e fānau ʻo e puleʻanga, ko e kau fānau nau taku tokua ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ʻe kapusi ki tuʻa ʻi he fakapoʻuli, pea ʻe ʻi ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Pea talaange ʻe Sīsū ki he ʻeikitau, ke ke ʻalu, pea ʻe fai kiate koe ʻo hangē ko hoʻo tui. Pea naʻe fakamoʻui ʻene tamaioʻeiki ʻi he feituʻu laʻā ko ia. Talaange ʻe he ʻEiki ki he kakai ko eni, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe haʻu e kakai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani ke tangutu pea nau keinanga fakataha mo ʻĒpalahame. Ko e ʻuhinga talanoa ʻa e ʻEiki ia, ʻe haʻu e kau Senitaile, pea nau hanga ʻe nautolu ia pea te nau fāʻofua ki he ongoongolelei ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Te nau puke nima, pea nau ngāue mateaki. Pea heʻenau hū ko ia he matapā ʻo e papitaiso, kuo hoko ai kinautolu ko e fānau ohi ki he hako ʻo ʻIsileli. Pea nau maʻu ai ʻa e totonu ki he ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa e kau ʻIsileli ko eni. Naʻe fakamahinoʻi ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, ʻoku mahuʻinga pē ʻa hoʻo tohi hohoko fakafāmili ʻau. Ka kuo pau ko e foʻi ʻikueisini ko ia, pe ko e foʻi ʻekuesa ko ia, kuo pau ke ʻalu fakataha ho toto ʻi ʻĒpalahame mo e ngāue ko ia te ke fai ki hoʻo tauhi ko ia ki he ʻOtua, ke ke lava ai ke ke ala atu ʻo ʻinasi ʻi he tāpuaki faka-ʻĒpalahame naʻe ʻoange ko ia ki heʻetau tamai ko ʻĒpalahame. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki ki he kau Senitaile ko eni, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau fanongo ʻi he meʻa pea nau mamata ki he mana ko eni. ʻE ʻi ai ʻa e ʻaho. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe tali ʻe he kau Senitaile ia ʻa e ongoongolelei ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e hā leva e meʻa te ta ako ko ē kitaua mei heni? ʻI he taimi lahi ʻeta hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea hangehangē leva ia ʻi he taimi lahi ʻoku ta siolalo kitaua ia ki he niʻihi ko ia ʻi he ngaahi kautaha lotu kehe, ʻo pehē tokua ʻoku ta sai ange kitaua ia ʻiate kinautolu. Ka ʻoku fakahā he talanoa ko eni, ʻoku ʻofa tatau pē ʻa e ʻOtua ia ki heʻene fānau hono kotoa. He ko e taimi ko ia ʻe kau ai ʻa e niʻihi mei tuʻa ki he siasi ko ia ʻo e ʻEiki pe ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo fou ʻi he matapā ʻo e papitaiso, te nau maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki tatau tofu pē ko ia ʻo hangē ʻoku ta maʻu. Ko e talanoa ia ʻo fekauʻaki pea mo e tangata ko ia, ʻeikitau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa e senitulioni. Tau sio ki he tangata sōtia ko eni, kapau te tau ngāueʻaki ʻa e fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe Mātiu. Ko e meʻa ko eni naʻe hoko ia ki ʻaho, ʻikai ke mā e tangata ia ko eni, kehe ia meia Nikotīmasi, naʻe tolotolo mai ʻa e tangata ia ko eni he poʻuli, ʻuhinga tokua ke ʻoua ʻilo pe fakatokangaʻi he kakai. Tau sio ki he tangata senitulioni ko eni, ngaahi ngāue tokoni mo e ngaahi ʻofa naʻa ne fai, neongo naʻe ʻikai ko ha Siu ia, ko e Senitaile ia, mo e faʻahinga ʻofa naʻa ne maʻu ki he kau Siu. Ko e meʻa taha naʻa tau lava sio ki he tangata ko eni, ko e faʻahinga tui ko ia naʻa ne maʻu. Ko e taha foki ʻa e ʻuhinga naʻe ʻikai ke loto ai e tangata ko eni ke ʻalu ange ʻa Sīsū Kalaisi ki hono ʻapi, he naʻe ʻi ai foki e lao ia ʻa Mōsese. Pea ʻi ai mo e ngaahi lao talatukufakaholo naʻe fakalahi ʻe he kau Fālesi ki he lao ko ia ʻa Mōsese naʻe ʻoange ko ē ki ai ʻe Sihova. He ʻikai ke totonu ke keinanga fakataha ha Siu mo ha Senitaile, pe ʻalu ha Siu ʻo ʻeva ki ha ʻapi ʻo ha Senitaile. Ko e mana ko ia hono hoko, pe fakamoʻui mahaki ko ia naʻe hoko, ʻoku hā ia he tohi ʻa Luke vahe 7, veesi 11 ki he 16, ʻo fekauʻaki mo e uitou ko ia ʻo Neini. ʻA ia ko e ʻosi ia ko ē ʻa e mana naʻe fai ki he tangata senitulioni, naʻe ʻalu leva ʻEiki mo ʻene kau ākonga. He ko Neini ia, ʻoku feʻunga hono mamaʻo ʻoʻona ia mei Kāpaneume mo e maile ʻe 25. Ko e mamaʻo ia ʻo Neini mei Kāpaneume. Fai foki e mana ia ko eni ki he tama senitulioni Kāpaneume. ʻAlu leva ʻEiki ki Neini. Ko ʻeku hanga ko ia ʻo kūkoloʻi ʻa e mamaʻo ko ia ʻo Leitoni, ʻa ia ʻoku tuʻu ko ē ʻi Davis County. Kole fakamolemole pē ki he niʻihi ko ia ʻoku ʻikai ke nau anga maheni mo ʻIutā mo Sōleki. Ko Davis County, ko e kiʻi vāhenga ia ʻoku mavahe ia mei Sōleki. Pea ʻoku tuʻu ia ki he tafaʻaki fakahahake ʻo Sōleki, fakanoate. Pea ko hono lele ko ē mei Leitoni ki he feituʻu ko eni ʻoku fakahoko atu ai ʻeku polokalama, feʻunga hono mamaʻo mo e maile ʻe 27. Ko e mamaʻo ia ʻo Leitoni mei he feituʻu ko eni ʻoku fakahoko atu ai ʻeku polokalama. Ko e mamaʻo ko Neini mei Kāpaneume, ko e maile ʻe 25. ʻA ia ko e foʻi lue lalo lahi ia naʻe fai ʻe he ʻEiki mo ʻene kau ākonga mei Kāpaneume ko ia ki Neini. Pehē fakamatala ko ia ʻa e veesi ʻuluaki, ʻa e veesi hono 11. Pea he ʻaho naʻa na feholoi, ʻaho pē ko e taha, naʻe ʻalu ia ki he kolo naʻe ui ko Neini. Pea naʻe ʻalu mo ia ʻene kau ākonga tokolahi mo e fuʻu kakai. Lava ke tau sio ki he feituʻu kotoa pē ʻoku meʻa holo ai ʻa e ʻEiki, ʻoku muimui ai e kakai tokolahi. Pea ofi ia ki he matapā ʻo e kolo. Pea vakai, naʻe fata mai ki tuaʻā ʻa e tangata mate. Ko e tama pē taha ia ʻa ʻene faʻē. Pea ko e fefine ia kuo mate hono ʻunoho, pea naʻe ʻiate ia ʻa e kakai tokolahi ʻo e kolo. Ko e meʻa ē naʻe mamata ki ai ʻa e ʻEiki he taimi naʻa ne aʻu mai ki he matakolo ko ia ʻo Neini. ʻOku ʻalu atu e kakai ko eni, ʻoku nau fata atu ha tangata ʻoku mate. Pea talanoa leva e tohi ko ia ʻa Luke. Ko e tangata ʻoku mate, ko e foha pē ia taha ʻo ha fefine uitou, kuo ʻosi mate mālie e fefine ko eni. Kuo mate ʻa e husepāniti, ʻa ia naʻe ngāue ke tauhi ʻa e fefine ko eni pea mo hono foha. Ko eni ʻoku toe mate pē hono foha naʻe taha mātea pē. Hangehangē fakamanatu ki he fānau ia ʻa e fefine ko eni. Pea ka mate leva ʻa e foha ko eni, ko e hā leva e meʻa ʻe hoko ki he fefine ko eni? ʻE anga fēfē ʻene moʻui fakaʻaho? Ko hai te ne hanga ʻo tauhi mo tokangaʻi ia? Hangē ko e talanoa ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa kia Naomi. ʻI he taimi ko ia naʻe mate ai ko ia ʻa hono mali, pea toe mali hono ongo ʻofefine ʻona. Pea toe mate pē mali ia ʻo Lute. Naʻe ko e meʻa naʻe toe foki ai ʻa Naomi ki hono kolo. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai toe ha taha ia ke ne hanga ʻo tauhi mo tokangaʻi ia. Pea taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko ē he lao ko ē ʻa Mōsese, kuo pau leva ke ʻalu e ʻapi ia ki he fāmili ko ia ʻo e tamai, ʻo e husepāniti. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻasi he talanoa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he tohi ko ia ʻa Luke. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea kuo mamata ki ai ʻa e ʻEiki, pea manavaʻofa ia kiate ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻOua ʻe tangi. ʻOku ʻuhinga e manavaʻofa ko eni kiate ia, ko e manavaʻofa ia ʻa e ʻEiki ki he faʻē ko eni. Ko e ʻuhinga ia e foʻi talanoa ko ē naʻe manavaʻofa e ʻEiki kiate ia. ʻOku ou tui mahalo e taimi naʻa ne mamata ai ki he uitou ko eni, ki he faʻē ko eni, mahalo naʻe ake ʻi hono loto ʻa ʻene manatu mo ʻene ʻofa ki heʻene faʻē ko ia ʻaʻana, kia Mele. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe fonu ai hono loto ʻi he ʻofa, ʻi heʻene fakakaukau fēfē nai ha taimi ʻe hoko ai, te ne fakahoko ai e misiona mo e ʻuhinga naʻa ne ʻi heni ai, ʻo hangē ko e meʻa ʻoku ne mamata ki ai. ʻOku ou tui ko e ongo tatau pē ʻe maʻu ʻe heʻene faʻē, ʻo hangē ko e ongo ʻoku maʻu ʻe he faʻē ko eni ʻi he mate ko ia ʻene tama. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea haʻu ia ʻo ala ki he fata, pea tuʻu hake pē ʻa e kau. Pea pehē ʻe ia, Talavou, ʻoku ou pehē kiate koe, tuʻu hake. Hangehangē ʻi he foʻi lea talavou, hangehangē ko e tangata ko eni, pe ko e foha ko eni ʻo e fefine ko eni, naʻe ʻikai te ne matuʻotuʻa, naʻa ne kei talavou siʻi pē. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea nofo hake ia ʻa ia naʻe mate. Tuʻu hake e tama ko ē naʻe mate, ʻo kamata lea. Pea ne ʻatu ia ki heʻene faʻē. Pea pukea kotoa pē ʻi he manavahē. Pea nau fakamālō ki he ʻOtua. ʻO pehē, kuo tuʻu hake ʻa e palōfita Kuo tuʻu hake ʻa e palōfita lahi ʻiate kitautolu, pea kuo ʻaʻahi ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Ko e talanoa ia ko ia naʻe hoko ʻi he uitou ko ia ʻi Neini. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻe tautolu pe naʻe toe ʻi ai ha fānau ʻa e fefine ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi, ko hono foha naʻe tokotaha pē. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻi heʻene manavaʻofa mo ʻene ʻaloʻofa, ʻo ne hanga leva ʻe ia ʻo fakamoʻui ʻa e talavou ko eni pea mei he mate. Ko e talanoa ia ki he fefine ko eni. Pea te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi foʻi vitiō nounou pē ʻo fekauʻaki pea mo e talanoa ko eni. Weep not. Young man, I say unto thee, arise. Mother? risen up among us. God hath visited his people. Ko ha kiʻi vitiō nounou ia ki he talanoa ko eni naʻa ku lave ko ia ki ai. Kapau te tau hanga ʻo fakatatau pe fakahoa e talanoa mo e fakamoʻui mahaki naʻe fai ko eni mo e meʻa naʻe fai ʻe ʻIlaisiā ki he uitou ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa, te tau fakatokangaʻi ʻoku faitatau pea kāinga pea vāofi ʻaupito ʻa e ongo talanoa ko eni. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻi heʻetau moʻui ʻi he matelie ko eni, heʻetau fakahoko ha ngaahi maumaufono. Pea ne hanga ʻe he maumaufono pe ko e ngaahi maumaufono ko ia ʻo tataki ʻa tautolu ki ha tuʻunga te tau lave ai ke mate fakalaumālie, ʻo hangē ko e mate fakatuʻasino naʻe hoko ki he tangata ko eni. Ka ʻoku makatuʻunga ʻi he tui mo e fakatomala ʻa e lava ke hanga ʻe he taʻataʻa ko ia ʻo e ʻOtua naʻe lilingi ʻi he kolosi, ʻi he feilaulau huhuʻi mo e fakalelei naʻa ne fai, ke toe fakamoʻui kitautolu, ke toe ʻomai kitautolu mei heʻetau mavahe ko ia mei he ʻOtua ki hono ʻafioʻanga. Hangē kiate au, ko e sīpinga pe ko e fakaʻilonga ia te tau toʻo pea mei he talanoa ko eni. Te tau lava ke sio heni ki he manavaʻofa mo e ʻaloʻofa naʻe maʻu ʻe he ʻOtua, pea mo e tui naʻe maʻu ʻe he faʻē ko eni. Pea fakahoko ai ʻa e mana ko ia ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻatamai ʻo e tangata ke fakamatalaʻi pe fakaʻuhingaʻi pe makupusi, ʻo hangē ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he kamataʻanga, ki he ʻuhinga ko ia ʻo e lea ko e mana. Ko e fakamoʻui hono hoko te tau talanoa ki ai, ko e faʻē ko ia ʻi he fono ʻa Pita, ʻa ia naʻe fai eni ʻi Kāpaneume. Ko Pita foki naʻe nofo ia ʻi Kāpaneume. Ko Kāpaneume foki ʻoku tuʻu ia ʻi he veʻe matātahi ʻo e vaitafe pe ko e matātahi ʻo e Tahi Kāleli. Neongo ʻoku ui ko e Tahi Kāleli, ka ʻoku ʻikai ko ha tahi. Ko e vai melie, ʻikai ko ha tahi. Pea naʻe tuʻu ʻa Kāpaneume ʻi he matātahi pe ko e matavai ko ia ʻo e Tahi Kāleli. Pea naʻe nofo ai ʻa Pita. ʻA ia ko e maʻuʻanga moʻui ʻa Pita mo hono tokoua ko ʻAnitelū, mo Sēmisi mo Sione, naʻa nau ngāue fakataha, fakapisinisi, ʻi hono toutaiʻi ko ia ʻo e lāpila ko ia naʻe moʻui ʻi he vaitafe ko eni, ʻi he vai ko eni ʻoku ʻiloa ko e Tahi Kāleli. Pea he taimi ko ia naʻe hū mai ai ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko e fakamatala ko ia ʻoku ʻasi ʻi he veesi ko eni, neongo ko e foʻi veesi nounou ʻaupito ʻa e talanoa ko ia ki he fakamoʻui ko eni ʻo e faʻē ko ia ʻi he fono ʻa Pita. Ka naʻe hū mai ʻa Pita mo hono tokoua ko ia ko ʻAnitelū, mo Sēmisi, pea mo Sione. Heʻenau hū atu ko ia ki he ʻapi ʻo Pita, ʻikai ke tau ʻilo pe naʻe ʻeva mai pē ʻene faʻē ʻi he fono ki he ʻapi ʻo Pita, pe naʻe nofo ai pea mo Pita, pea mo hono mali. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea kuo hū ʻa Sīsū ki he fale ʻo Pita, pea mamata ia ki he faʻē ʻa hono ʻunoho ʻoku tokoto ai ʻi he mahaki ko e mofi. Pea naʻa ne ala ki hono nima, pea mahuʻi ʻiate ia ʻa e mofi, pea tuʻu hake ia ʻo ne tauhi ʻa kinautolu. ʻOku pehē foki ʻi he kiʻi puipuituʻa ko ia ki Kāpaneume, Naʻe lahi ʻaupito ʻa e mofi pe ko e mahaki pehē ʻi Kāpaniume. Mahalo ko ʻene ʻuhinga ko ʻene tuʻu ofi ko ia ʻi he vai ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tahi Kāleli. Pea ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi mofi, naʻe ʻi ai foki mo e mahaki ko ia ko e malēlia. ʻO hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Pea fakamatala ko ia ʻoku ʻomai ʻe Luke ia ʻi heʻene fakamatala ʻaʻana ʻo fekauʻaki mo e talanoa tatau ko eni, naʻe ʻikai ke pehē ko ha kiʻi puke siʻisiʻi ē, naʻe puke lahi ʻaupito ʻa e fai e fono ʻa Pita. Pea ʻoku ou tui heʻetau talanoa pē ko ē kia Luke, ʻo tau ʻiloʻi ko ē ko Luke foki ia ko e toketā. Ngalingali ʻe tonu ange ʻa e sio ko ia ʻoku fai ko ia ʻe Luke. Naʻa tau sio ki heʻenau hū atu ko eni, sio e ʻafio e ʻEiki ki siʻi puke ko ia ʻa e faʻē ko ia e fono ʻa Pita. Naʻe fonu hono loto ʻi he ʻofa, koeʻuhi ko e meʻa ko ia ʻoku hoko. Tau talanoa ko eni ki he ʻikai ke ngata he ofo ʻa e toko fā ko eni, ka ko e niʻihi ko ia naʻa nau fanongo talanoa ʻi he mana ko eni, naʻa nau ofo koeʻuhi ko e meʻa ko ia naʻe hoko. Pea ʻoku tau ʻilo lelei pē ʻe tautolu ia ʻa e natula ko ia ʻo e taimi ʻoku tau nofo ai mo hotau ngaahi faʻē pe ko e tamai ko ia ʻi he fono. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku ʻikai ke fuʻu loko lelei ʻa e faʻahinga nofo pehē ia. ʻOku hoko tokua ʻa e nofo mo e faʻē mo e tamai he fono ē ke na hanga ʻe naua ʻo fakatupu ha palopalema ʻi he kiʻi fāmili ko ē ʻoku na nofo ai, pe ko e foha, pe ko e ʻofefine. Ko e talanoa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, pehē ʻe he kau tangata ʻatamai ia, ngalingali kapau naʻe nofo ʻa e fefine ko eni mo Pita, ʻoku hā mahino leva naʻe ʻuhinga ʻene lata ʻi heʻenau nofo, ko e ʻulungaanga ko ia naʻe fakahā ʻe Pita. Ko e fehuʻi leva ʻoku fokotuʻu atu kia tautolu he ʻaho ni. ʻOku tau ʻofa tatau pē ʻi heʻetau ngaahi faʻē mo e tamai ʻi he fono, ʻo hangē ko ʻetau ʻofa ko ia ʻatautolu ki heʻetau tamai mo ʻetau faʻē totonu? Naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe haʻu ai ʻeku tamai mo ʻeku faʻē ʻi he fono mei Tonga ʻo mau nofo pea mo au mo Kaliola. ʻI he taimi ko ē naʻa mau nofo ai, ʻoku ou kei ngāue he taimi ko eni, naʻa ku hanga pē ʻe au ia ʻo fakahoko ʻeku faʻahinga sīpinga mo ʻeku tōʻonga lea mo ʻeku moʻui ki he ongo mātuʻa ko eni, ʻo hangē tofu pē ko ʻeku fai ia ki heʻeku tamai pea mo ʻeku faʻē. ʻIkai ke u toe hanga au ia ʻo ʻai kinaua ko e kehe. Tatau tofu. Ko ʻeku haʻu ko ē mei he ngāue ʻoku ou hela ia, ʻosi ʻemau kaukau, mau kai, ʻoku ou kole ange pea u tala ange ki he faʻē ko eni ke ne fotofota au. He ko e meʻa ia ʻoku ou fai ki heʻeku faʻē totonu. Mahalo kapau ʻe sio ha tokolahi ai te nau pehē ko e masiʻi ʻeku anga fiemeʻa, ʻa fesiʻi naua. Ka ko e faʻahinga ʻulungaanga ia ʻoku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo akoʻi kiate kitautolu. ʻI he taimi ʻoku tau nofo ai mo e niʻihi ko eni, ʻoua te tau toe ngaohi kinautolu ko e kehe. Tau lea kia nautolu, tau ʻofa kia nautolu, tau fai ʻa e meʻa kotoa pē kiate kinautolu, ʻo hangē tofu pē ko ʻetau fai ki heʻetau tamai pea mo ʻetau faʻē. ʻO hangē ko ē naʻe fai ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai te ne toe lau ʻe ia ʻa e faʻē ko eni ko e kehe. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻene faʻē, naʻa ne ongoʻi ai ʻa e ʻofa ko ia ʻi hono fatu ki he faʻē ʻi he fono ko eni. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai ʻoku pehē. ʻOku ʻuhinga e hoko ko ha ākonga ʻa Sīsū Kalaisi, ke u fakamuʻomuʻa ia ʻi heʻeku moʻui. Hangē kiate au ko e fiemaʻu, pe ko e natula ia ʻo ha tangata pe ko ha fefine ʻoku fakaʻamu, pe ʻoku holi ke hoko ko e ākonga ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fakaʻilonga ki he kakai pehē ia, ʻoku nau fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi ha toe meʻa ʻi heʻenau moʻui. ʻO hangē ko ia ko e fehuʻi naʻe fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko fē ia ʻi he ʻū fekau ni ʻoku māʻolunga taha, ʻoku taupotu taha, ʻa ia ʻoku totonu ko ē ke mau tauhi. ʻI he ngaahi fekau ʻe fiha ngofulu pe fiha ngeau ʻoku ke ʻomai. Ko e tali, ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ho ivi mo ho ʻatamai. Pea ko hono ua, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai, ʻa e fakamuʻomuʻa ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻomai leva ʻa e foʻi talanoa ko eni ke tau sio ki ai. ʻI he veesi ko ia hono 19 mo hono 20 pehē ai. Pea naʻe haʻu ʻa e tangata tohi ʻe toko taha. Ko e ʻuhinga e tangata tohi ko eni, ko e tangata sikalaipe. Ko hono liliu fakatonga ia sikalaipe. Ko e sikalaipe heʻetau talanoa kimuʻa, ko e tangata ʻilo mo potoʻi ʻi he folofola. Ko e kau tangata naʻa nau hanga lau fakafoʻi veesi ʻa e folofola, ʻa e fuakava motuʻa, pea fakapapauʻi ʻoku totonu mo moʻoni ʻa hono hiki ʻo e ngaahi veesi ko eni. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ʻoku toʻo mai ko ē ʻe he tohi ko ia ʻa Mātiu ʻo fakaʻaongaʻi, ko e kau tangata tohi, ko e kau tangata sikalaipe. ʻO pehē, ʻEiki, te u muimui ʻiate koe ʻi he potu kotoa pē te ke ʻalu ki ai. Ko e fakaʻamu eni ʻa e tangata sikalaipe pe ko e tangata tohi ko eni. Ko e tali naʻe ʻange ʻe he ʻEiki ki ai. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, ʻOku maʻu ʻe he fanga fōkisi ʻa e tafu, ʻa e feituʻu ke nau nofo ai, mo e fanga manu ʻo e ʻatā ʻa e mohenga, ka ʻoku ʻikai maʻu ʻe he Foha ʻo e Tangata ha potu ke tokoto ai ʻa hono ʻulu. Talaange ʻe he ʻEiki ki he tama sikalaipe ko eni, kapau ke fie muimui ʻiate au, he ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia te ke mohe ai koe. Kuo pau ke ke hanga koe ʻo feilaulauʻi ho moheʻanga ʻi ho ʻapi, mo e meʻa lelei ʻoku ke kai fakaʻaho ʻi ho ʻapi, kapau ʻoku ke loto ke ke fokotuʻu au ke muʻomuʻa ia ʻi hoʻo moʻui. Te ke hangē tofu pē koe ko au, ʻo ʻalu fano holo pē he funga ʻo e fonua ke fakahoko ʻa e finangalo ko ia ʻa ʻeku Tamai. Ko e foʻi tali ia naʻe ʻange ʻe he ʻEiki ki he tangata sikalaipe pe ko e tangata tohi ko eni. Tau sio ki he anga ko ia ʻetau ngāue ʻi he siasi ʻoku tau kau ai. ʻI he taimi ko ia ʻoku ʻalu ai ʻetau fānau ke ngāue fakafaifekau, ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi pe ʻe uiuiʻi kinautolu ki fē. Ke ʻi ai haʻanau fili, ke nau pehē atu, ʻoku ou fie ʻalu pē au ki Tonga. Ko hono ʻuhinga ngalingali te u fiemālie he ngāue fekau ʻi Tonga. ʻIkai. ʻOku ʻomai pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e feituʻu ko ia ke ke ʻalu ki ai. Pea ʻo ʻalu koe ki he feituʻu ko ia, pea ke fehikitaki holo ʻi he feituʻu pe ko e fonua ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ia te ke nofo maʻu ai. Pau pē ke ke hikihiki holo. ʻI ai e ngaahi feituʻu ia te ke kai fiu ai. ʻI ai e ngaahi feituʻu ia te ke fiekaia ai. ʻI ai e ngaahi feituʻu ia te ke mohe he mohenga. ʻI ai e feituʻu ia te ke mohe koe ʻi lalo. ʻOku ou manatuʻi heʻeku fuofua ʻalu ko ē ʻo ngāue fakafaifekau. Naʻá ku ʻalu leva ki he kolo ko ia ko Tokomololo. Pea ko e ʻapi ko ia naʻe fekauʻi ʻe Pīsope Lotulelei ke u ʻalu mo hoku hoa ʻo nofo ai. Naʻa mau tuku mau ai ʻoku kiʻi meʻi fakapoʻupoʻuli. Pea ko e kiʻi fale Tonga ko eni, laʻi kelekele pea lalo. Pea langa leva he motuʻa e kiʻi mohenga ʻakau ki ʻolunga, matakitaha. Pea taimi ko ē naʻe hili ai ʻema kiʻi kato, ʻai mo ʻema kiʻi moheʻanga, kiʻi fala, kiʻi mohenga. Kiʻi ʻuhoʻuha e pō ko ia. Tā ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakatefisi ia ʻo e fale Tonga ko eni. Hangatonu pē ʻuha ia mei ʻolunga, ʻo hangatonu hifo ki he loto fale. Kamata ke kite ʻa ʻapi ia kiate au. Kamata ke u sioloto atu au ia ki ha ʻapi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tutulu pehē ia ai. Mo e mohenga lelei ʻoku ou mohe ai hoku ʻapi. Lolotonga ko ē ʻema taufuʻua ki he meʻa ʻoku hoko, kuo fakalea mai e pīsope. Ko e meʻa naʻá ku fakakaukau ki ai, naʻe ʻiloʻi fēfē ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻa e tuʻunga ʻoku ma ʻi ai. Pea naʻe talamai ʻe pīsope, fakamāʻopoʻopo hoʻomo ʻū meʻa. Pea ma hiki leva mei he ʻapi ko ia, ʻo nofo he ʻapi e motuʻa ko Talituʻi. Mali pea mo ʻAna. ʻI ai ʻena fuʻu fānau ʻi Sōleki ni. ʻO ma ō nofo he fale papa eni ʻa e siana ko eni, he foʻi loki fakaʻofoʻofa naʻa ma nofo ai. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he tangata sikalaipe ko eni. ʻOku tali ia kiate koe pea mo au. Kapau ʻoku ke fie hoko ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamuʻomuʻa ʻi hoʻo moʻui, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻaʻia te ke fepaki mo ia. Te ke kei kātekina ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ko eni, ka ke tuʻu maʻu ki he ʻEiki, pe te ke foki koe. Pea hoko atu ʻa e talanoa. Toe ʻi ai e tama ʻe taha naʻe toe ʻunuʻunu mai ai ki he ʻEiki pea ne pehē ange ʻe he ākonga ko eni ʻe taha kiate ia, ʻEiki, tuku au ke u tomuʻa ʻalu ʻo tanu ʻeku tamai. Ka naʻe talaange ʻe Sīsū kiate ia, muimui ʻiate au pea tuku ke tanu ʻe he mate honau mate. Ko e foʻi tali ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he tangata ko eni. Hangehangē tokua ʻoku taʻeʻofa ʻa e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ka ʻi he taimi ko ē te tau hanga ai ʻo ʻanalaisoʻi ʻa e ʻulungaanga faka-Siu, ʻi he taimi ko ia ʻoku hoko ai hanau ngaahi putu, pe ko hanau ngaahi tengihia, koeʻuhi ko e mole ha taha. Naʻe anga peheni ʻa e founga naʻa nau ngāueʻaki. ʻI he taimi ko ia ʻoku pekia ai ha taha, naʻe kofu ʻaki leva e tangata ko ia ʻa e tupenu pe ko e fefine ko ia. Pea ʻai fakataha mo e ngaahi kakala namu lelei. Pea ʻave leva ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e pekia, ʻo fakahū ia ki ha fonualoto. Pea tuku leva ia ki ha lauʻimaka ʻi he fonualoto ko eni, ʻo fakatokoto ia ʻi ai. Pea ʻosi ko ia, pea tāpuniʻi leva ʻa e maka tāpuni ʻo e fonualoto ko eni, pea vali hinehinaʻi ʻa e fonualoto ko eni. Pea ʻosi ko ia, pea hili e taʻu ʻe taha, naʻe toe fakaava ʻa e matapā ʻo e fonualoto ko eni, pea hū atu leva ʻa e fāmili mo e kāinga, ʻo tānaki ʻa e ngaahi hui ʻo e pekia ko eni, tapu ange mo e pekia, pea faʻo leva hono hui ki he kiʻi puha maka ko eni ʻoku ʻasi atu. ʻOku ui ko e ossuary ʻi hono lea fakapilitānia. Pea ʻave leva ia ʻo faʻo ki he taha ʻo e ngaahi avaʻi maka ko eni, pea tuku ia ai. Pea ʻatā leva ʻa e lauʻimaka ki hono tanu ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki hono hoko. ʻOku ʻikai ke mahino mei he tali naʻe fai ʻe he ʻEiki, pe kuo ʻosi tanu ʻa e putu, ko ʻene talanoa ki he foʻi taʻu ʻe taha ko ia ʻoku tali ke fakahoko ai ko ia ʻa hono tānaki ʻo e hui ʻo e pekia, Pea ko ʻene talanoa ko e teuteu eni ke tānaki ai ʻa e hui ko ia ʻa e pekia. Ka ko e meʻa ʻoku hā mahino mei he fakamatala ko ia mo e tali naʻe fai ʻe he Fakamoʻui, ʻa e mahuʻinga ko ia ke fakamuʻomuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou manatuʻi ki he taimi naʻe uiuiʻi ai au ke u hoko ko e alēleaʻanga ʻi he siteiki ko ia ʻo kimautolu. Naʻe mahino kiate au ko e houalotu naʻe vaheʻi mai ke u tokangaʻi pea ngāue fakataha mo honau kau taki, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻekitivitī ia ʻoku fai ia ʻi he lolotonga ʻo e taʻu kakato. Pea naʻa ku hanga leva he ʻosi ko ia hono faʻu e tohi māhina ko ia ʻa e siteiki, pea ʻasi mahino ki hoku ʻatamai ʻa e ngaahi māhina mo e ʻaho mo e faʻahinga ʻekitivitī takitaha ʻoku fai, naʻa ku hanga leva toʻo ʻeku vekeisini ko ia mei he ngāue. Taimi ko eni ko ʻeku ngāue, naʻe uike tolu ʻa ʻeku vekeisini ʻi he taʻu. Pea aʻu ki he tuʻunga naʻe aʻu uike fā ʻeku vekeisini. Naʻa ku hanga leva taimi tēpileʻi hoku taimi mālōlō mei he ngāue ʻi he ngaahi ʻekitivitī kotoa pē ʻo e houalotu naʻa ku tokangaʻi, ʻo e siteiki pea mo e uooti. Hili ia ʻema fealeaʻaki mo e hoa, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke ma fai? Ko e fakahinohino naʻa ma maʻu pea mei he Laumālie mo e mahino ʻoku ma maʻu, ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa homa kiʻi fāmili. Pea te ne hanga leva ʻe ia ʻo fakalahi kiate kimaua. Te ne toki fakakakato ʻe ia ʻa e toenga. Ko hono ʻuhinga ia, ʻi he taimi lahi, ʻi he fua fatongia ko eni, naʻa ku fakamoleki ai mo hoku hoa mo ʻema kiʻi fānau ʻa e taimi lahi ke mau fakamaʻa ʻa e falelotu ko ia fakasiteiki naʻa mau lotu ai, ʻi he ngaahi polokalama fakasiteiki kotoa pē. Naʻe aʻu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e tangata ko Mangisi Moala. Ko e tangata ko eni ko e kaumeʻa, kaungā tangata mamae mei Kalifonia. Naʻa ma fetaulaki ki he uooti Bountiful. Pea naʻe loto e tangata ko eni ke ma ō ʻo fakamaʻa ʻa tuʻa ʻo e ngaahi falelotu kotoa pē ʻoku puleʻi ʻe Palesiteni Pauʻu ʻi he taimi ko eni. Pea naʻa ma ō leva mo e tangata ko eni, pea mo ʻene power washer. Pea ma hanga leva fakamaʻa, fana e pā tauʻanga meʻalele ʻo e ngaahi falelotu. Fale fakasiteiki, Kēnoni, Riverside. Fana kātoa tuʻa. ʻIkai ke ngata ai, pea ʻai leva ʻea ko ia ʻo fana ʻaki pea mo e vai, fana mai ʻaki e lauʻi ʻakau mei he ngoue, pea ma hanga fakamaʻa kātoa ia. Pea ʻi ai e taha naʻa ma ʻatu ai ki he fale fakasiteiki ko ia ʻi West Valley, ʻoku ngāueʻaki ʻe Palesiteni ʻAsi mo hono kāingalotu ʻi he ʻaho ni. Naʻa ma fakatokangaʻi ʻoku tāfea e vai ʻi he tafaʻaki fakanoate ko ia ʻo e tauʻanga meʻalele. Naʻa ma aʻu mai ko ē ki ai, ʻoku fakatafeʻanga vai ia ko ia ko ē ʻo e pākingi, pe ko e tauʻanga meʻalele. Naʻa ma fakatokangaʻi ʻoku fonu ʻa e kelekele ʻi he foʻi fakatafeʻanga vai. Naʻe talamai leva ʻe he tangata ko eni ke ma toʻo kātoa e ngaahi ukamea ko ia ʻo e fakatafeʻanga, ka ma hanga leva ʻo keli. Ma taʻaki kātoa e kelekele, pea mei he fakatafeʻanga vai ko eni. ʻO aʻu ʻo ma keli mo e foʻi fakatafeʻanga vai, ʻo maʻa kotoa. Ko e ngāue ko eni naʻe fai ia ke ʻoua ʻiloʻi ʻe ha taha. Naʻe fifili ʻe Palesiteni Pauʻu pe ko hai koā, ʻamanaki ʻa Palesiteni Pauʻu ia ko e fakamaʻa he kāingalotu ko ē ʻoku nau lotu ʻi he ngaahi falelotu ko eni. ʻIkai ke misi ia ko au ia mo e tangata ko eni. ʻIkai ke ma talanoaʻi, ko ʻeku talanoa eni e meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga naʻe fakahoko ai ʻa e ngāue ko eni, he naʻe fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui. Pea ʻoku ou fakamālō ki he tangata ko eni kuo ne hiki atu mei he moʻui ko eni. Kuo ne hanga fakamanatuʻi kiate au, pea fakalotolahiʻi au ke tuʻu maʻu hoku vaʻe ʻi he tefitoʻi moʻoni ko eni. Fēfē e taimi ʻoku ta fua fatongia ai? ʻOku ta fua fakamuʻomuʻa nima pē? Kapau ʻoku ui koe ko e faiako ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, ʻi he lēsoni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, ʻoku ke talitali pē koe ke ke toki fanongo ki he polokalama ko eni ʻa e Hunuaki Naʻa Lalafu? Pea ke toki ʻalu mo e ngaahi fakamatala ko ia ʻo fai ʻaki hoʻo lēsoni. Pe ʻoku ke fakamoleki hao taimi ke ke lau ʻa e folofola pea fai haʻo fekumi ʻiate koe pē, pea toki tānaki atu ʻa e fakamatala ko ia ʻoku ou fai. Neongo ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou maʻu ha faingamālie ke lau ʻa e ngaahi tohi ni koeʻuhi ko e ngāue. ʻOku ʻaonga e polokalama ko eni kiate koe. Kae ʻofa pē ke ʻoua ʻe hoko ʻetau polokalama Hunuaki Naʻa Lalafu ke ne hanga ʻe ia ʻo fetongi ʻa e taimi ko ē ʻoku totonu ke ke fakamoleki ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e folofola. Ko e fehuʻi ia ʻoku ou ʻoatu. Fēfē ʻeta fua fatongia? ʻOku ta fakamuʻomuʻa ʻa e ʻEiki, pe ʻoku ta fakamuʻomuʻa e taua ia ʻa māmani? Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ʻi heʻetau laukonga ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakahā ʻa e ngāue ʻoku tau fai, pe ʻoku fakamuʻomuʻa e ʻEiki, pe ko e koloa mo māmani heʻetau moʻui. ʻO hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻa e malanga ʻi he moʻunga mo e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻEiki, ke ʻoua naʻa ke tauhi ha ʻotua ʻe ua. He te ke ʻofa ki he taha, ka ke fehiʻa ki he taha. Pea hangē ko ʻene fakahinohino, fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻe toki fakalahi atu ʻa e ngaahi meʻa ni kiate koe. ʻOfa pē heʻetau talanoa ki he kiʻi foʻi talanoa ʻe nounou ʻe ua ko eni, te tau fakapapauʻi ʻi hotau loto te tau fai ʻa e meʻa kotoa pē te tau lava ʻo fai ʻi he fua fatongia mo ʻetau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke fakahā ki he ʻOtua, ʻe ʻOtua, ʻoku ke muʻomuʻa koe ʻi he meʻa kotoa pē ʻi heʻeku moʻui. ʻI he tohi ko ia ʻa Maʻake vahe 3 veesi 31 ki he 35, te u loto pē ke tau kiʻi lave siʻi pē ki ai, ke toe fakaʻata lahi ʻa e tefitoʻi fakakaukau. Tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku ou talanoa ki ai. Talanoa eni ki he haʻu ko ia ʻa e faʻē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono kāinga kiate ia. Pehē he ngaahi veesi ko eni. Mai ke kumi haku ngaahi sioʻata ke lau ʻaki. Pea naʻe toki haʻu hono kāinga mo ʻene faʻē ʻo nau tutuʻu ʻi tuʻa, pea naʻe fekau kiate ia. Pea pehē kiate ia ʻe he kakai naʻa nau nofo ʻo kāpui ia, ʻEiki, vakai ko hoʻo faʻē mo ho kāinga ʻoku ʻi tuʻa, kuo nau kumi koe. Pea lea ia ʻo pehē ange kiate kinautolu, Ko hai ʻeku faʻē mo hoku kāinga? Pea vakai, foli ʻe ia ʻa kinautolu naʻa nau nofo ʻo kāpui ia, mo ne pehē, Vakai, ko ʻeku faʻē mo hoku kāinga. He ko ia ia te ne fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ko hoku tokoua ia, mo hoku tuofefine ia, mo ʻeku faʻē ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻo pehē naʻe taʻefakaʻapaʻapa e ʻEiki ki heʻene faʻē. Naʻa tau talanoa atu he mana ko ē naʻe fai ʻi Kena ʻo Kāleli, ʻa e faʻahinga fakaʻapaʻapa naʻe maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene faʻē ko Mele, ʻi heʻene liliu ʻa e vai ko e uaine. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku fokotuʻu fakakaukau mai he ʻEiki ia, ke mahino kiate kitautolu, neongo pe ko e hā ha meʻa ʻi he moʻui ko eni ʻo aʻu ki hotau tokoua, tuofefine, tamai mo e faʻē, ʻoku totonu ke muʻomuʻa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e ʻOtua ko ʻetau Tamai. He ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga ange, ʻi ai ha meʻa ke ne hanga ʻo fakatataua ʻa e ʻOtua pea mo hono ʻAlo ʻi heʻeta moʻui. ʻI heʻeta hoko ko ē ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu. Mou kātaki pē ko e finemotuʻa ko eni ʻoku lahi ʻene longoaʻa mai mei he tafaʻaki. Mahalo ʻikai ke lava ia ke ne ʻai fakalongolongo ʻene ngāue ko eni ʻoku fai. Tokolahi ʻiate kitautolu, ʻoku tau kau pē ki he siasi, pea tau talanoaʻi ʻo pehē, ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki hotau loto kotoa. Ka he taimi tatau pē, ʻoku fakahā ʻe heʻetau ngāue ʻatautolu mo ʻetau lea, mo ʻetau tōʻonga, ʻoku ʻikai ke pehē ʻetau moʻui ia ʻakitautolu. Fakahā ʻetau ngāue ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku muʻomuʻa ia ʻi heʻetau moʻui, ka ʻikai ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene Tamai ko ia, mo ʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi. Ko e fakakaukau fakaʻosi te u lave ki ai ʻi he pongipongi ni ʻoku pehē, ʻoku maʻu ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e mālohi ke fakanonga e ngaahi haʻahaʻa, pe ko e ngaahi ʻelemēniti ko ia ʻo e moʻui. Pea ko e ʻoatu e mape ko eni ki he talanoa pe ko e mana ko ia te tau lave ki ai. Kapau te ke meʻa ki hoʻo mape, te ke sio ki he feituʻu ʻoku tuʻu ai ʻa Kāpaneume. Naʻe talaange foki ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ākonga ke nau fakahekeheka ʻi he vaka, ke nau folau mai ki he kauvai fakaʻīsite, ko ia ʻo e Tahi Kāleli. Manatuʻi e tafaʻaki fakauēsite ʻo e Tahi Kāleli, naʻe nofo ai ʻa e kau ʻIsileli. ʻI he tafaʻaki fakaʻīsite, naʻe ui e feituʻu ko ia ko Decapolis, ʻi he lea fakapilitānia, pe ko e ngaahi kolo ʻe 10 naʻe tuʻu ʻi he kauvai fakaʻīsite ko ia ʻo e vaitafe, ʻa e vaitafe Kāleli, ʻa ia naʻe nofoʻi ia ʻe he kau Senitaile. Pea talaange ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ākonga, sai, te tau ʻalu leva ki he faʻahi ko ia ʻe taha. Pea ko e founga naʻa nau haʻu ʻaki, ko ʻenau folau vaka. Te u lau atu mei he tohi ko ia ʻa Mātiu. Pea ʻi he mamata ʻa Sīsū kuo tokolahi ʻa e kakai ʻoku foliaki ʻiate ia, ne ne fekau ke ʻalu ki he kauvai ʻe taha. Pea kuo efiafi ʻi he ʻaho ko ia. Tala mai ʻe Maʻake ia e foʻi taimi. Tala mai ʻe Mātiu ia ʻa e foʻi founga ko ē naʻa nau ngāueʻaki heʻenau ʻalu ki he kauvai ʻe taha, ko e vaka. Tala mai ʻe Mātiu ia, kuo efiafi poʻuli eni ia. Naʻa ne pehē kiate kinautolu ke tau ō ki he kauvai ʻe taha. Tala mai leva ʻe Luke ia. Pea pehē ʻi he ʻaho ʻe taha naʻe heka vaka ia mo ʻene kau ākonga, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ke tau ō ki he kauvai ʻe taha, pea naʻa nau tuku atu. Ko e foʻi fakamatala ia ʻe tolu ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko eni. Pea te u toʻo mai leva ʻa e tohi Maʻake ke fakahoko ʻaki ʻa e fakamatala ko eni. Tohi Maʻake vahe 4, tau kamata mei he veesi hono 36. Pea kuo nau fekau ke ʻalu ʻa e kakai, pea nau ʻave ia ʻi heʻene kei ʻi he vaka. Pea naʻe folau mo ia ʻa e ngaahi vaka iiki. Tau talanoa ki he taimi naʻe fononga holo ai. ʻIkai ke ngata ʻiate ia pē mo ʻene kau ākonga, ka naʻe toe ʻi ai pē fuʻu kakai tokolahi naʻa nau muiaki holo ʻi he ʻEiki mo ʻene kau ākonga. Aʻu eni ki heʻenau folau vaka. Toe ʻi ai pē mo e niʻihi ia ʻoku nau ʻaʻalo pe nau heka ko ʻenau fanga kiʻi vaka lā ʻo nau muimui mai ʻi he folau ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu e fakamatala ko ia veesi. Pea naʻe tupu ʻa e fuʻu matangi lahi, pea feʻohofi ʻa e ngaahi peau ki he vaka, pea ngoto ai. ʻOku hangē ʻe he fakamatala ia ko eni ʻa Maʻake ʻi he lea fakatonga, naʻe ngoto e vaka. ʻIkai ko e foʻi fakamatala ia. Ko e fakamatala ko e lea fakapilitānia, naʻe fonu vai ʻa e vaka. Koeʻuhi ko e matangi ko eni mo e peau ko ē naʻa nau fetaulaki ʻi he tahi Kāleli. Naʻe ʻikai ke ngoto e vaka ia. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Mātiu. Pea naʻa ne ʻi he taumuli ʻo e vaka ʻo mohe ki he ʻolunga. ʻIkai ke tau ʻilo pe ko e pilo, pe ko e vaʻa papa, pe ko e neti, pe ko e hā e meʻa naʻe ʻolunga ai ʻa e ʻEiki. Pea naʻa nau fafangu ia ʻo pehē kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te ke tokangaʻi te tau mate? Manatuʻi ko e kau tangata ko eni, ko e kau tangata toutai eni. Nau anga maheni nautolu ia mo e natula ʻo e tahi Kāleli. Nau sio nautolu he ngaahi matangi pehē he tahi Kāleli. Naʻe totonu ke nau ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke fai. ʻOku nau taukei ʻi he tahi Kāleli. He ʻoku mohe e ʻEiki, siʻi ongosia. Talu ē ʻenau fai holo ʻenau fai fononga, kuo ongosia e ʻEiki. Fakahā mai ai ʻa e anga fakanatula ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hangē tofu pē ko koe pea mo au. Ko e meʻa ko e taimi naʻe hoko mai e matangi, nau ʻoho ke fafangu ʻa e ʻEiki. Pea hoko atu ʻa e veesi ʻo pehē. Hoko atu e veesi he tohi ko ia ʻa Maʻake. ʻI he veesi 39. Pea veesi 39. Pea tuʻu hake ia ʻo lolomi ʻa e matangi mo ne pehē ki he tahi, Fiemālie pea ke toka lelei. Pea naʻe malū ʻa e matangi ʻo mātuʻaki tofuki. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou manavasiʻi pehē ai? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui? Taimi ko ē naʻa nau fafangu atu ai e ʻEiki, pea ko e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he ngaahi ʻelemēniti ko ia ʻo natula. Fiemālie, pea naʻe matuʻu, pea tofuki ʻa e tahi, koeʻuhi ko e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea ne fai leva e fehuʻi ko eni, ʻOku ʻi fē ia ʻa hoʻomou tui? Naʻe totonu pē ke nau falala mo tui he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kiate kinautolu. Koeʻuhi he ʻoku ʻi he vaka ʻa e ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku haʻu ke fakakaukau e talanoa ko eni. Naʻe hā nai e meʻa naʻe hoko ki he fanga kiʻi vaka iiki ko ia, naʻe muimui folau ʻi he vaka ko ē naʻe ʻi ai e ʻEiki? Manatuʻi ko e mohe ko ē ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai ke hangē ko e ngaahi vaka ʻoku tau anga maheni ke ʻalu ʻo mohe ʻi ʻana, pe ʻalu ʻo mohe ʻi ʻolunga. ʻIkai, fanga kiʻi vaka ia, fanga kiʻi vaka iiki, fanga kiʻi vaka toutai. Tō pē sino ki he vaka, mate. Helaʻia pea ongosia e sino. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻa nau manavahē lahi ʻaupito ʻo nau fepeheʻaki, Ko hai ʻa e tangata ni ke talangofua pehē ʻa e matangi mo e tahi kiate ia? Ko hai ʻa e tangata ni ke talangofua pehē ʻa e matangi mo e tahi kiate ia? ʻOku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo tala mai kiate koe pea mo au, ʻoku mafai ʻa e ʻOtua ki he ngaahi ʻelemēniti kotoa pē ʻo e moʻui ko eni. Ki he kelekele, ki he ngaahi ʻakau, ki he fanga manu ʻo e ʻatā, ki he fanga manu totolo ʻo e māmani. ʻoku ʻi ai ʻene mafai ki he matangi, ki he ʻea, ki he ʻuha, ki he laʻā, ki he poʻuli. Ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻi he māmani ko ia naʻa ne faʻu, ʻoku nau ongongofua, pea nau talangofua ki he taimi ko ia ʻoku folofola mai e ʻOtua kiate kinautolu. Ko e meʻa ʻoku akoʻi he talanoa ko eni. ʻI he taimi lahi ʻetau nofo fakamatelie ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki tauhi ʻoku tau feʻao pea mo ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia, fakamoʻui kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau kei puke pē he ngaahi mahaki ko eni. Ko e meʻa ʻoku akoʻi kitautolu ki he ngaahi mana ko eni ʻoku fai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻikai ngata ʻi heʻene malava ke fakahoko e ngaahi fakamoʻui ko eni, ka ʻoku malava ia ʻi he taimi ʻoʻona, ʻi he taimi ʻoku ne finangalo ai pea ne ʻiloʻi ʻoku ʻaonga ke fakahoko ia kiate koe. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi tokolahi, tokosiʻi ʻa tautolu ʻoku tau fepaki mo e ngaahi faingataʻa ʻi he taʻu lahi. ʻOku ou manatuʻi heʻeku talanoa mo ha tangata ʻi homau uooti. Naʻa ne puke he taʻu ʻe 13, ʻi he mahaki ko eni fai ki ai ʻetau talanoa ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke lava ke toetuʻu. Taʻu ʻe 13 ʻene tokoto mo ia. Pea ʻohovale pē, kuo sai e tama ia ko eni. Naʻa ku sio mata au ki he moʻui ʻa e fāmili ʻo e tangata ko eni mo hono mali mo ʻene kiʻi fānau. ʻEnau maʻu lotu, ʻa e ʻalu ʻa e ongo mātuʻa ko eni ki he temipale. Pea mei he talanoa Sāpate kuo ʻosi naʻa ku fehuʻi ange ki he tangata ko eni. Ko e hā nai e meʻa naʻe hoko he taʻu ʻe 13 naʻa ke tokoto ai? Naʻe ʻikai ke fanongo mai e ʻEiki ia kiate koe ʻi hoʻo kole mo hoʻo tangi mo hoʻo toʻe mo hoʻo lotu? Naʻe sio fakamamaʻu e tangata ko eni kiate au, pea u pehē ange ki ai, ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ni, naʻe fakavaʻe ia ʻi he taʻu ʻe 13 naʻa ke tokoto ai. Kuo ke hoko ai ʻo aʻusia ʻa e tangata ko ia ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia, pea ʻaloʻofa kiate koe, pea finangalo lelei, ke ne toki ʻoatu kia koe ʻosi e taʻu ʻe 13. Ke ke maʻu e tāpuaki ko ia ʻoku ke maʻu ʻi he ʻaho ni. He ʻoku pule ia ki he ngaahi ʻelemēniti kotoa pē ʻo e moʻui. Te u hanga ʻo ʻoatu e kiʻi foʻi vitiō nounou ko eni, fekauʻaki mo e talanoa ko eni ʻoku ou lave ki ai. Master! Carest thou not that we perish? Peace. Be still. Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? Ko e kiʻi fakamatala pe ko e kiʻi vitiō nounou ia fekauʻaki pea mo e meʻa naʻa ku lave ki ai, ki he mafai mo e mālohi ʻo e ʻOtua ki natula. ʻA ia ʻoku ne fakahoko ai e mana naʻa ne fai ko ia, pea hangē naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa, fekauʻaki pea mo e mana ko ia ʻoku fakahoko kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Te u toʻo mai e talanoa ko ia ʻi he Luke vahe 7, ʻa e fefine ko ia naʻe fai angahala. Pea te u lave ki he fakamoʻui mo e mana ko eni naʻe hoko. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻata lahi e tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku pehē, naʻe ʻikai hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamalaʻiaʻi ʻa e kau angahala, ka ke fakamoʻui ʻa kinautolu. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia te tau lave fakaʻosi ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻa e haʻu ʻa Kalaisi ki māmani ko e kau māʻoniʻoni. ʻIkai. Naʻe ʻuhinga ʻene haʻu ʻana ko au, ko e fai angahala. Ko e ʻuhinga ʻene haʻu ai. Mahalo naʻe ʻikai ke haʻu ia kia koe, ke sai pē koe. Ka ʻoku ou fakapapauʻi au naʻe haʻu ia, taʻe ʻuhinga naʻe haʻu ai ko au, koeʻuhi ko e fai angahala au. Pea te tau lave leva ki he talanoa ko ia ʻi he vahe ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ou ʻoatu pē fakatātā ko eni ʻoku ʻalu hoʻo manatu mo hoʻo fakakaukau ki he talanoa ʻoku ʻamanaki ke tau lave ki ai. Pea te u toʻo mai eni mei he tohi ʻa Maʻake vahe hono 2. ʻA e talanoa ko eni ʻoku pehē. Pea ʻi he nofo ʻa Sīsū ʻi hono fale ʻo kai, naʻe tokolahi ʻa e tānaki tukuhau mo e angahala naʻa nau nonofo mo Sīsū mo ʻene kau ākonga. He naʻe tokolahi ʻa kinautolu naʻe muimui ʻiate ia. Pea ʻi he mamata ʻe he kau tangata tohi, kau sikalaipe eni, mo e Fālesi, ʻoku ne kai mo e kau tānaki tukuhau mo e angahala, naʻa nau pehē ki heʻene kau ākonga, Ko e hā ʻoku kai mo inu fakataha ai ia mo e kau tānaki tukuhau mo e kau angahala? Ko e foʻi talanoa eni kimuʻa he taimi naʻe mamata ai ʻa e kau tangata sikalaipe, kau tangata tohi mo e kau Fālesi, mo e kau Sātusi, mo e kakai kotoa pē, ki he feohi naʻe fai ʻe he ʻEiki pea mo e niʻihi naʻa nau sio ʻi honau mata mo honau ʻatamai, ko e kau fai angahala. Pe ko e hā e faʻahinga maumaufono naʻa nau fai, pe ko e hā e faʻahinga lao ʻa Mōsese naʻa nau maumauʻi. Ka ʻi he vakai ʻa e kau tangata ʻiloʻilo ko eni ki he folofola, tokua ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke totonu ke feohi ʻa e ʻOtua pea mo ha kakai pehē. ʻI he taimi lahi ʻo ʻetau lakanga fakatakimuʻa ko ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he ngaahi uooti mo e ngaahi siteiki ʻoku tau taki ki ai, ʻoku tuifio ai ha kakai kehekehe. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau meimei māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau maumauʻi pē fanga kiʻi fono iiki. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau maumauʻi e ngaahi fono lalahi. ʻOku tuifio ʻa e faʻahinga ko eni ʻi hotau haʻohaʻonga. Pea ʻi he taimi ʻoku tau hoko ai ko e taki, ko fē ia e faʻahinga kakai ʻoku ke lata ki ai? Ko fē ia e faʻahinga kakai ʻoku ke ʻalu maʻu pē ki ai? ʻOku ke loto ke feohi maʻu pē mo kinautolu? ʻIkai ʻoku ke lata pē koe ki he kakai ko ē ʻoku sai, ki he kakai ko ē ʻoku nau ʻatu hoʻo meʻa, ki he kakai ko ē ʻoku nau takitaki kia koe? Ka ke sio lalo koe ki siʻi niʻihi ʻi ho uooti pe ko ho siteiki ʻoku nau faingataʻaʻia fakalaumālie. Hangē ʻoku ʻikai te ke loto koe ke ke ʻeva atu kia kinautolu. Hangē ʻoku ʻikai te ke loto koe ke ke lea mo talanoa kia kinautolu. Hangē ʻoku ke fakamamaʻo koe mei honau ʻapi. Pe te ke fetaulaki mo ha feituʻu kuo ke tatele atu koe faʻahi ʻe taha, kae siʻi lue mai e kiʻi tama he faʻahi ko ē. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko eni ke tau fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke haʻu e ʻEiki ia ko e kakai lelei. ʻOku sai nautolu ia. Naʻe tokanga mavahe ia ki he tokolahi kuo nau hē mei he moʻoni ʻi ha faʻahinga ʻuhinga. Naʻe tupunga ai ʻenau fakahoko ʻa e ngaahi ʻulungaanga naʻa ku talanoa ko ia ki ai. Pea he taimi naʻe mamata ai ʻa e kau taki fakalotu ko eni ki he founga naʻe fai ʻe he ʻEiki, naʻa nau hanga fakamaauʻi ia tokua fakatatau ki he lao ʻa Mōsese, ʻoku ʻikai totonu ke feohi pea mo e kau tangata ko eni. ʻI he taimi ko ia naʻa ku hoko ai ko e pīsope, ko e tama fakatamaiki foki au. Kimuʻa ko ē ke u hoko ko e pīsope, naʻa ku maʻu ʻa e kava Tonga naʻe tō atu ia. Naʻa ku fai kava au he ʻaho ʻe fitu ʻi he uike. ʻOku ou kei talavou siʻi foki ʻi he taimi ko eni. Kei tangata sikoti, hangē ko e lau ʻa e mātuʻa mei Haʻapai, kei tangata sikoti. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe fakahoko mai ui ke u hoko ko e pīsope, ko e fehuʻi ko ē naʻe haʻu ki hoku ʻatamai, ʻoku ʻafioʻi pē he ʻOtua ko e tangata fai kava Tonga au. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ne uiuiʻi ai au ko e pīsope, kapau ʻoku fakalielia pea kovi ʻa e fai kava? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ne uiuiʻi mai ha taha kehe ʻi he uōti ʻoku māʻoniʻoni ange ia ʻiate au ke haʻu ʻo pīsope? Pea taimi ko ē naʻa ku pīsope ai, naʻa ku fakakaukau leva ke liliu ʻa e founga ko ia ʻeku fai kava. He ʻikai ke u toe fai kava au he poʻuli. Te u ʻalu pē ʻo ngāue, ʻoku tuku ʻeku taimi ngāue, faʻa tuku pē au he 2, hoʻatā ko e 3. Foki mai pē ko au ki tenisi, foʻi houa ʻe taha. Manatuʻi ko ʻeku haʻu ko eni ʻo tenisi ko eni he taimi vela ʻo Sōleki ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha he malaʻe tenisi. He kuo ofi ia ki he 100 tupu ʻa e vela. Haʻu pē au mo ʻeku kato pulu tenisi, mo ʻeku pate tenisi, ʻo tā he holisi ko ia ʻo e malaʻe tenisi. ʻOsi pē houa ia ʻe taha, kuo u hela au. Fakamāʻopoʻopo ʻeku nāunau ʻaʻaku, kuo u mavahe pē au mei he malaʻe tenisi, teʻeki haʻu ha tama tenisi ia. Pea u hangatonu mai leva au ki he fale fai kava. Haʻu au ki ai ʻo tangutu ai, ʻi ai e kau tama ʻo pau ʻemau meʻi kava. ʻOsi houa ʻe taha pe houa ʻe ua, kei ʻaho pē ia, kuo u foki leva au ki ʻapi. Naʻe anga pehē ʻeku hanga ko ē ʻo liliu ʻeku fai kava. Pea naʻe ʻuhinga naʻa ku fai pehē, ʻi heʻeku fakakaukau naʻa ku pehē, kapau naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻeku fakalielia fai kava pea kovi, naʻe ʻikai ke ne ui au ke hoko ko e pīsope. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia au ke lahi hoku taimi ke feohi ai mo e kau tangata ko eni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻulungaanga ia ʻo e kau tangata fai kava ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia ʻi falelotu. Hangē ko eni. ʻI he taimi ko ē ʻoku hoko ai ha ʻapisia, pe ko ha faingataʻaʻia, ki ha taha ʻi he kau fai kava, pe ko ha taha ʻi he community, pe ko e kolo ko ia, ʻoku hanga ʻe he kau tangata ko eni ʻo ʻai e kiʻi feinga paʻanga ke ʻave tokua, ke tokoni ki he tokotaha ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga kehe ʻoku fakahoko ʻi he fai kava, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo taau mo e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni. Hangē ko eni, ʻoku ʻikai ke taau mo feʻunga mo e mēmipa Siasi ko eni ke nau kapekape ʻi he lolotonga ʻenau ʻi he fai kava, ke nau hulohula lolotonga ʻenau ʻi he fai kava, pea mo ha taha ʻoku haʻu ke ohu tokua ʻa e kava ʻoku nau inu. Pe ko ha ngaahi ʻulungaanga taʻefeʻunga kehekehe ʻi he lolotonga e fai kava. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ko ē ʻo fakaʻuliʻi pe fakaʻata ki tuʻa ʻo e kovi ʻo e fai kava. Pea naʻa ku hanga fakapapauʻi ʻi he taimi ko ia naʻa ku haʻu ʻo feohi mo e kau tangata ko eni, pea fakahā kia nautolu ha maama. Naʻe ʻi ai e tokolahi naʻe lava ke tokoniʻi ʻi he founga ko eni ʻoku ou talanoa ko ia ki ai. Ko e taumuʻa ia ko eni ʻoku tau lave ki ai he ʻaho ni. Hoko atu e fakamatala ko ia. ʻA e veesi. ʻI he veesi ko ia hono 36. Mahalo ʻoku ou ʻoatu ʻe au pea mei he tohi ko ia ʻa Maʻake ʻo fekauʻaki mo e feohi naʻe fai ʻe he ʻEiki. Te tau ʻalu eni ki he tohi ʻa Luke, vahe 7, veesi hono 36, te tau kamata mei ai, ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko ia ʻo e fefine ko ia fai angahala. Pea veesi hono 36. Pea naʻe kole kiate ia ʻe tokotaha ʻi he kau Fālesi ke na kai fakataha mo ia. Pea ne hū ki he fale ʻo e Fālesi ʻo nofo ai ke kai. Pea vakai, ko e fefine naʻe angahala ʻi he kolo, kuo ʻilo ʻe ia ʻoku nofo mo kai ʻa Sīsū ʻi he fale ʻo e Fālesi. Pea ne ʻomi ʻa e puha ʻalapasita ʻo e lolo. Hanga he tangata Fālesi ʻo fakaafeʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke na maʻu meʻatokoni ʻi hono ʻapi. ʻA ia ʻoku tapu ko ē he lao ʻa Mōsese. Pea taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa e ʻEiki ki he ʻapi ko eni, kuo ʻi ai e fefine ia ʻi he kolo ko eni. ʻOku ʻikai ke tala mai he folofola ia hono hingoa. Ko e foʻi fakamatala ʻoku ʻomai ke fakaʻilonga ʻaki e fefine ko eni, ko e fefine naʻe fai angahala ʻi he kolo. Naʻe fanongo talanoa ia ʻoku ʻi he ʻapi ʻo e Fālesi ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Pea tuʻu leva e fefine ko eni ʻo ne fakavavevave mai ki he ʻapi ʻo e Fālesi ko eni. Pea ne toʻo mai ʻa e lolo mahuʻinga mo mamafa ʻi he taimi ko ia, ʻoku ʻiloa ko e lolo ʻalapasita, ʻo fai ʻaki ʻa ʻene fononga. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea tuʻu ia ʻi hono vaʻe mei hono tuʻa ʻo tangi. Pea kamata fufulu ʻe ia hono vaʻe ʻaki hono loʻimata, ʻo ne holoholo ʻaki ia hono louʻulu, pea ʻuma ki hono vaʻe ʻo tākai ia ʻaki ʻa e lolo. Ka kuo mamata ki ai ʻa e Fālesi, ʻa ia naʻe kole kiate ia. Sio eni e Fālesi, ʻa ia naʻe kole ange ki he ʻEiki ke haʻu ke na maʻu meʻatokoni. Pea lea ia ʻi hono loto. ʻIkai ke hanga ʻe he Fālesi ia ʻo talaange ki he ʻEiki. Mahalo naʻe sio e Fālesi, pea fanongo talanoa he ngaahi ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki, naʻa ne ʻiloʻi ia ko e palōfita ʻa Sīsū Kalaisi. Ka naʻe fakakaukau hono loto ʻo pehē, ka ne ko ha palōfita ʻa e tangata ni, pehē kuo ne ʻilo ʻa e fefine ni mo hono anga pe ko ʻene anga, ʻa ia ʻoku ala kiate ia, he ko e angahala ia. Ko e meʻa naʻe haʻu ki he fakakaukau ko eni ʻa e tama Fālesi ko eni. Ko e moʻui foki ʻa e kau Fālesi naʻe mālie he taimi ko ē. Naʻa nau tauhi patonu ʻe nautolu ia ʻa e lao ko ē ʻa Mōsese, foʻi lao ʻe 613. Pea nau toe tānaki nautolu ki ai mo e foʻi lao tukufakaholo, pe ko e tala tukufakaholo, pe ko e talanoa fakafonua. Tānaki ki he ngaahi lao ko eni. Pea naʻa nau moʻui ʻaki ia ʻi honau ngaahi ʻapi heʻenau nofo fakafāmili. Ko e fakakaukau ʻa e tangata ia. Naʻe tui ko e palōfita. Hangē kuo toʻo ʻene fakakaukau ʻaʻana ia ko e palōfita ʻa e ʻEiki, he ko hono ʻuhinga ʻoku ne pehē ʻe ia, kapau naʻa ne ʻilo tuʻunga ʻoku ʻi ai e fefine ko eni, ʻa ia ʻoku ala ange ki ai, naʻe ʻikai ke loto ke ala atu e fefine ko eni ki ai. Pea hoko leva e fakamatala e veesi. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate ia, Saimone, ʻoku ʻiate au ʻa e meʻa ke u lea kiate koe. Pea pehē ʻe ia, ʻEiki, folofola mai. ʻIkai ke ʻilo ʻe he tama ko eni, ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ia ʻa hono loto mo ʻene fakakaukau, mo e meʻa naʻe lolotonga ʻi heʻene fakakaukau he taimi ko eni. Pea mālie ʻoku hanga ʻe he tohi ko ia ʻa Maʻake ʻo ʻomai ʻa e tohi ʻa Luke, ʻo ʻomai ʻa e hingoa ko ia ʻo e matāpule Fālesi ko eni, ko Saimone. Ko e hingoa ia e tama. Pea hanga leva e ʻEiki ʻo ʻoange e foʻi talanoa fakatātā ki ai. He naʻe sio ʻa Saimone ki he fefine ko eni, ʻoku sai ange ia ʻa hono tuʻunga fakalaumālie ʻi he fefine ko eni. Naʻe ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e faʻahinga sio ko ē naʻe maʻu ʻe he ʻEiki ʻi heʻene sio ko ia ki he fefine ko eni. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu e ʻEiki he kiʻi talanoa fakatātā te ne fai ko ē kiate ia, ke fakaavangi pe fakaʻāki hono mata, ke sio ki he fefine ko eni ʻo hangē ko e sio ko ia ʻa e ʻEiki. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Naʻe ʻi ai ʻa e tangata ʻe tokotaha, pea naʻe totonu ke totongi kiate ia ʻe he toko ua. Ko e tēnali ʻe 500 ʻa e tokotaha, kae 50 ʻa e tokotaha. Ko e foʻi tēnali ko ē ʻe 500, pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo, ʻe feʻunga ia mo ha totongi ʻo ha tangata ngāue ʻi ha māhina ʻe 15 pe ko e taʻu ʻe taha māhina ʻe tolu. Pea ko e foʻi tēnali ko ia ʻe 50, feʻunga ia mo hano totongi ha taha ngāue ʻi he māhina ʻe taha pea mo e konga. Ongo tama ʻe ua naʻa ʻalu ʻo ngāue ki he tama ʻe taha. ʻIkai ke tala mai pe ko e hā e ngāue naʻa na fai, ka ko e totongi eni, 500 ki he taha, pea 50 ki he taha. Pea hoko atu e fakamatala ko e folofola. Pea kuo ʻikai haʻana meʻa ke totongi ʻaki. ʻA ia ko e tangata ko eni, ongo tangata ko eni naʻa na moʻua. Mahalo ko hono fakalea totonu eni, ʻikai ke na ngāue. Naʻe ʻi ai hona moʻua ki ha tangata. Pea ko hona moʻua eni ʻoku ou talanoa ki ai. 500 e taha, 50 e taha. Pea aʻu ko ē ki he ʻaho ko ē naʻe aleapau ai ke totongi ko ē moʻua. ʻOmai ongo tama ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke totongi ʻaki. Hoko atu leva e veesi. Pea ne fakamolemoleʻi leva ʻa kinaua fakatouʻosi pē. Ko ia ke ke tala mai, talaange ʻe he ʻEiki kia Saimone, tala mai koe kiate au, pe ko hai ʻiate kinaua ʻe ʻofa lahi kiate ia. Ongo tama ʻe ua, 500 e taha, 50 e taha. Fakamolemoleʻi ʻena moʻua. Ko hai he ongo tama ʻe ʻofa lahi taha ki he tama ko ē naʻa ne fai e fakamolemole? Pea lea ʻa Saimone ʻo pehē, ʻoku ou mahalo ko ia pē naʻe lahi ʻene fakamolemole ki ai. Pea pehē ʻe ia kiate ia, ʻoku totonu ʻa hoʻo mahalo. Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Saimone, ko e tama ko ē naʻe lahi taha hono moʻua, ʻa ia ko e 500. Ko e tama ia ʻe ʻofa lahi taha ki he tama ko ia naʻe totonu ke totongi ki ai ʻa e tēnali ko ia ʻe 500. ʻOku ʻi ai foki e kiʻi ngāue hoku hoa ʻoku fai. Pea ko e taha ʻa e ngāue ʻoku ne fai, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻai ha kiʻi sēniti ke nō ai ha niʻihi ʻoku nau fiemaʻu fakavavevave. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe kamata ai ʻa e nō ko eni, naʻa ku fakatokangaʻi naʻe haʻu pē kakai ʻo kole ki he fefine, ki hoku hoa, ha sēniti. Ko e tokolahi ʻo e kau nō ko eni, ko e kau mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea tokua ʻi heʻenau hoko ko e mēmipa, naʻe sio atu e hoa ki he niʻihi ko eni, tokua ke fai ha falala kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga tokāteline ʻoku akoʻi ko ē kia kinautolu. Pea ʻatu leva e nō ia. Ka ko e meʻa mālie ko ē ʻoku hoko, ko e taimi ʻoku nau ʻalu ai, ʻikai toe haʻu ha taha ia ʻo totongi mai e nō ko ia. Ko e meʻa leva ʻe hoko naʻa ma fakakaukau leva naʻa ku talaange leva ki he hoa, ʻe pehē ni leva e nō hoko. Pau ke ʻomai ha koloa fakatonga ke maluʻi ʻaki ʻa e nō ko ia. Pea pehē ni, kapau ʻoku haʻu ʻo nō ha tola ʻe 500, pau ke ʻomai e koloa ʻoku liunga tolu hono mahuʻinga, tola ʻe 1500, ke maluʻi ʻaki ʻa e nō tola ʻe 500. Ko hono ʻuhinga, kapau ʻe ʻalu, ʻe fakavavevave mai ke totongi, He ʻoku fuʻu mahuʻinga fakapaʻanga e koloa naʻa ne tuku, ʻoku lahi ange sēniti naʻa ne ʻave. Sai ki ai, sai kia koe. Pea kamata leva ke lele ʻaki ia ʻa e founga ngāue ko ia naʻe fai ʻe he hoa. ʻI ai pē niʻihi ia, haʻu pē nautolu ia, pea nau mahino ko e hoa ia ʻoku ʻikai fuʻu loko taukei he meʻa fakapisinisi. Naʻa haʻu pē toki kākaaʻi pē finemotuʻa. Pea aʻu leva ki he tuʻunga ʻoku ou talaange ki ai, ʻe pehē ni leva hoʻo nō. Ko e taha kotoa pē haʻu kia koe ke kole silini, ʻe haʻu ia kia au. Ko e fakaʻekeʻeke te u fai ia ʻe au. Ko e ʻio mo e ʻikai te u fai ia ʻe au. ʻIkai te ke toe fai ia koe. Ko hono ʻuhinga ke maau mo māʻopoʻopo ʻa e ngāue ko eni ʻoku ke fai. Ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe ʻi ai ha tuʻunga hangē ko e talanoa ko eni naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Saimone. Ko e ʻi ai ha taimi ke ʻi ai ha tuʻunga kuo aʻu. Manatuʻi ko ʻene haʻu pē tamu ko ē ʻoku ke totongi, fakangaloki, ʻosi ia. Hanga atu ia ki he meʻa ʻoku hoko. Ka naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki kia Saimone ʻa e talanoa ko eni ke langaki ʻi hono ʻatamai mo hono fofonga mo ʻene vakai, ke kehe ʻa e mata sioʻata ʻoku totonu ke ne sio ʻaki ki he fefine ko eni. ʻO hangē ko ia ko e sio ʻa e ʻEiki. Pea hoko atu ʻa e talanoa, ʻosi ʻene fetalanoaʻaki ko ia ʻa e ʻEiki pea mo Saimone. Pea tafoki leva ia ki he fefine mo ne pehē kia Saimone, sio pē ki he fefine, kae lea kia Saimone. ʻOku ke mamata ki he fefine ni, naʻa ku ʻi ho fale, ka naʻe ʻikai te ke ʻomi ha vai ki hoku vaʻe. Ka kuo fufulu ʻaki ʻe ia ʻa hoku vaʻe ʻa e loʻimata, mo holoholo ʻaki ia hono louʻulu. Naʻe ʻikai te ke ʻuma kiate au, ka ko e fefine ni talu ʻeku hū mai, mo ʻikai tuku ʻene ʻuma ki hoku vaʻe. Naʻe ʻikai te ke pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, ka kuo tākai ʻe he fefine ni ʻa hoku vaʻe ʻaki ʻa e lolo. Ko hai leva ia naua ʻoku fai angahala lahi ange? Ko e fefine ko eni, koeʻuhi naʻe hoko ʻene faiangahala ʻi he taʻeʻilo, pe ko e Fālesi ko eni ko e mataotao ʻi he folofola? Ko e ʻuhinga he ko e ʻulungaanga faka-Siu ʻo e taimi ko ia. Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻo ʻeva mai ki ho ʻapi, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku ke fai ki he tokotaha ko ia, ke fakahā ʻaki hoʻo talitali lelei ia ʻi ho ʻapi. Manatuʻi foki naʻe ʻikai ke ʻi ai ha hala puleʻanga pe meʻalele ke heka holo ai e kakai taimi ko ē. Naʻa nau vaʻevaʻe holo pē heʻenau fononga, pea ʻuli honau vaʻe. Ko ʻenau hū pē ki ha ʻapi kuo ʻomai leva e pēsoni vai, pea fufulu honau vaʻe. Pea ʻoku ʻi ai e fekita mo e tokotaha ko eni, ko hono tali kinautolu ki hoto ʻapi. Pea holo mātuʻu honau vaʻe. Pea ʻomai mo e lolo ke tākai ʻaki honau vaʻe pe ko honau fofonga. Koeʻuhi ko e fononga ko ia kuo nau fai. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko hai leva ia moua ʻoku fehālaaki lahi? Ko koe, ʻoku ke ʻilo pau e meʻa ʻoku totonu ke ke fai, ka ʻikai te ke fai, pe ko e fefine ko eni, koeʻuhi ko e fehālaaki ko ia naʻa ne fai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ko ia ʻoku ou tala atu ai kiate koe, ko ʻene angahala, ʻa ia ʻoku lahi, kuo fakamolemoleʻi ia. Ko ia ʻoku lahi ai ʻene ʻofa, ka ko ia ʻoku siʻi hono fakamolemole, ʻoku siʻi ʻene ʻofa. Pea pehē ʻe ia kiate ia, kuo fakamolemole, pe kuo fakamolemoleʻi hoʻo angahala. Pea ko kinautolu naʻa nau nofo ʻo kai mo ia, naʻa nau kamata pehē ʻi honau loto, ko hai eni ʻoku ne fakamolemoleʻi foki ʻa e angahala? Pea naʻe pehē ʻe ia ki he fefine, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui, ʻalu ʻi he fiemālie. Ko e faʻahinga fakamoʻui mahaki naʻe fai ʻe he ʻEiki, naʻe konga lalahi ʻe ua. Ko e fakamoʻui fakatuʻasino pe fakamatelie, mo e fakamoʻui fakalaumālie. Pea kapau te tau fakatokangaʻi he ngaahi talanoa naʻa tau fai, naʻa ne tomuʻa fakahoko ʻa e fakamoʻui fakalaumālie ʻo ne pehē atu, kuo fakamolemoleʻi ʻa hoʻo angahala. Hili ko ia, pea toki fakahoko leva ʻa e fakamoʻui fakatuʻasino. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he ʻEikí ʻi he talanoa ko ia ki he Fālesi ko eni. Tau sio eni ki he fefine faiangahala ko eni ki he loto toʻa naʻa ne maʻu. Naʻa ne ʻilo ia tokotaha te ne hanga fakamolemoleʻi ʻene angahala. Naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e toʻa feʻunga ʻi heʻene fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ke haʻu ke maʻu ha fakamolemole. ʻIkai ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai ʻi he taimi ʻoku tau maumauʻi ai ha fono, ko ʻetau fakatokangaʻi ʻa e meʻa ʻoku tau fai, maʻu ha ongoʻi loto mamahi fakaʻotua koeʻuhi ko e fehālaaki ʻoku tau fai, pea tau kumi ha niʻihi ke vete ki ai ʻetau ngaahi angahala ko ia. Koeʻuhi ke tau maʻu pea ʻamanaki ki ha fakamolemole, pea mei he fakafofonga ʻo e ʻOtua ʻi māmani, pea mei he ʻOtua, pea mo ʻetau Tamai ko ia ʻoku ʻi he langi, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he fefine ko eni. Ko e hā leva meʻa naʻe totonu ke ako ʻe Saimone, ʻe he Fālesi ko eni, ʻi he kiʻi keinanga ko eni naʻa ne fai pea mo e ʻOtua? ʻUluaki, ke ʻoua naʻa tau fakamāuʻi ha niʻihi kehe. Ko hono ua, ke ʻoua naʻa tau pehē ʻoku tau sai ange ʻi ha niʻihi kehe. Ko hono tolu, ke tau fakahā ha ʻaloʻofa mo ha ʻofa ki he niʻihi ko ia ʻoku siʻi hifo ʻiate kitautolu. ʻI he tuʻunga fakalaumālie ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Pea ʻi he ʻaloʻofa ko ia, mo e manavaʻofa ke tau fai ha tokoni, ke feingaʻi kinautolu ke nau toe tafoki. Pea foki mai ki he hala ʻo e fuakava, ke fai ha fetuʻutaki pea mo honau ʻOtua. Ko e talanoa ia fekauʻaki pea mo e fefine faiangahala ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga faiangahala ia, ʻo hangē ko e lau ko ia ʻa ʻĪsaia. Pe ʻe lanu fēfē ʻa ʻetau ngaahi angahala, ka ʻoku talitali mai ʻa e ʻOtua ia ke ne fakamoʻui kitautolu. Te u fakaʻosi ʻaki ʻeku talanoa, ʻaki ʻeku ʻoatu ʻa e kiʻi vitiō ko eni, ki he talanoa fakaʻosi ko ia, pe ko e mana fakaʻosi ko ia, te u lave ki ai ʻi he ʻaho ni. You have heard that it hath been said, an eye for an eye, and a tooth for a tooth. But I say unto you that ye resist not evil. Son, thy sins be forgiven thee. Why does this man thus speak blasphemies? Who can forgive sins but God only? Why reason ye these things in your hearts? Whether is it easier to say to the sick of the palsy, Thy sins be forgiven thee, or to say, Arise, and take up thy bed and walk? that ye may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins, I say unto thee, Arise, and take up thy bed, and go thy way into thine house. Heʻikai ke u toe lau atu e ngaahi veesi ko eni, ka te u hanga pē ʻo talanoaʻi atu ʻa e foʻi talanoa. ʻI he taimi naʻe fai ai e fakahinohino mo e akonaki ʻa e ʻEiki ʻi he fale ko eni. Ko e fale ko ia ko e kau Siu ʻi he taimi ko eni, naʻe meimei ko e ngaahi fale naʻe tapafā tatau. Pea ʻi ai pē ngaahi fale ʻe niʻihi naʻe fungavaka ua. Pea naʻa nau ngaohi leva e sitepu tokua he tuʻa fale ke ʻalu hake ʻo ʻalu ki he ʻato. Pea lolotonga ko ʻene fai ko e fakahinohino mo ʻene akonaki ko eni, kuo ʻiloʻi ʻe he kakai ʻene ʻi he ʻapi ko eni. Naʻe fonu atu leva ʻa e kakai ke fie ʻilo mo fie fanongo. Fonu ʻa loto, fonu e matapā, fonu mo e ngaahi matapā teke. Pea fanongo leva e ngaahi kaungāmeʻa ko eni, ko e ngaahi kaungāmeʻa toko fā, naʻe puke honau kaungā tangata ʻe toko taha ʻi he mahaki mamatea. Naʻa nau fakakaukau leva ke ʻikai foki lava e tama ko eni ʻo tuʻu, ke nau hanga ʻo ʻomai honau kaumeʻa ke ʻave ki he ʻapi ko eni. Ko ē naʻa nau ʻai leva e fata ʻo hili ki ai e tangata ko eni. Pea naʻa nau ʻomai leva ki ai. He naʻa nau aʻu mai ko ē ki he ʻapi, nau fakatokangaʻi ʻe nautolu ia, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻe toe fai ke fai ha hū ki ai. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe fiemaʻu e kau tama mo ke nau toe mohu founga ange. Ko e matapā ē ke fai ko e huku mapuni ia. Te nau tali ai tuʻa, pe ko ʻenau fakakaukau ʻe ha founga ke lava ke ʻave ai honau kaumeʻa ki he ʻEiki. Naʻa nau ʻalu hake e ngaahi sitepu ko eni ki he ʻato, fakamatala foki naʻa nau hae tokua e taila, pea fakamatala ʻa e ngaahi synoptic gospel ko eni, Mātiu, Maʻake pea mo Luke, naʻa nau hanga tokua toʻo e ngaahi ʻumea ko ia naʻe ʻato ʻaki e fale. Pea nau hanga leva tukutuku hifo honau kaumeʻa ko eni ki lalo ki loto fale ki he ʻEiki. Ko e ʻuluaki meʻa ko ē naʻe ofo ai e ʻEiki ia, ʻa e tui ko ia ʻa e foʻi toko fā ko ia naʻa nau ʻoange honau kaumeʻa. Naʻe tui pē mo e tama ia ko eni naʻe puke ʻe fakamoʻui ʻe he ʻEiki. Ka naʻe ofo e ʻEiki he tui naʻe ʻomai maʻu he kau tangata ko eni. Naʻe fale foki he ʻapi ko eni e kau tangata Fālesi, ko e kau tangata tohi, ko e kau tangata Sātusi, ʻi ai mo e kau taki lotu ʻi he ngaahi sinakoke, ʻi he ʻapi nofoʻanga ko eni. Pea he taimi naʻe sio ai e ʻEiki ki he tangata ko eni naʻa ne pehē ange, kuo u fakamolemoleʻi ʻa hoʻo angahala. Naʻe pehē e kau tangata ko eni naʻa nau lea pehē, ko hai eni ʻoku fie ʻOtua pehē? He ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne fakamolemole e angahala. He naʻe tui foki e kau Siu. Hangē ko e taimi ko ē tau talanoa ki he talanoa kia Siope. Taimi ko ē naʻe ʻahiʻahiʻi ʻa Siope. Naʻe lea hono ngaahi kaumeʻa, Siope, ko e hā e faʻahinga angahala mo e maumaufono naʻa ke fai, ʻoku tauteaʻi pehē ai koe? Naʻe tui pehē e kau Siu, ka hoko ha meʻa pehē kia koe, ʻoku ʻi ai e meʻa naʻa ke fai. ʻOku ʻi ai e fehālaaki naʻa ke fai, ʻoku ʻi ai e maumaufono naʻa ke fai, naʻe tauteaʻi ai koe ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e faʻahinga mahamahaki ko ē ʻoku ke puke ai. Ko e ʻuhinga naʻe pehē ange e ʻEiki, kuo fakamolemoleʻi ʻa hoʻo angahala. Pea pehē e kau tama ia, ko hai koe ke ke fie ʻOtua, ke ke lea ʻaki ē? Pea talaange leva e ʻEiki e foʻi tali. Ko fē ia ʻoku faingofua ange? Ko ʻeku talaange ki ai ʻoku fakamolemoleʻi ʻa hoʻo angahala, pe ko ʻeku pehē atu ki ai ke ke tuʻu, pea toʻo ho mohenga, pea ke foki ki ʻapi? Ko e foʻi fehuʻi ia. Kapau te u ʻoatu e fehuʻi tatau kiate kitautolu, ko Ko fē ia naua ʻoku faingofua ange? Mahalo ko e tokolahi ʻo tautolu ʻoku tau pehē, faingofua ange hono fakamoʻui ia mei hono mahaki. Pehē ʻe he kau tangata ʻatamai ia ʻi he folofola pe kau sikola, ʻoku faingofua ange ʻene pehē atu ki ai ʻoku fakamolemoleʻi hoʻo angahala. He ko hono ʻuhinga he ʻikai ke ʻilo ha taha ia pe ʻoku moʻoni e foʻi fakamatala ʻoku ne fai pe ʻoku ne loi. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo sio ki ai. ʻOku faingataʻa ange ʻene pehē atu ki ai tuʻu pea ke toʻo ho moheʻanga. He ko hono ʻuhinga kapau te ne pehē atu tuʻu pea toʻo mai pea ʻikai ke hoko, ʻe ʻiloʻi leva ʻe he kau tangata ko eni ko e loi pea mo e kākā ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE talaange leva ʻe he ʻEiki, sai, te u ʻai lōua ange e foʻi meʻa ki he tama ko eni. ʻUluaki, kuo fakamolemoleʻi, pea toe pehē ʻe he ʻEiki tuʻu pea ke toʻo ho moheʻanga. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ki he fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ko e fakamoʻui ʻoku ua. Fakamoʻui fakalaumālie pea mo e fakamoʻui fakatuʻasino. Naʻe tuʻu ʻa e tangata ko eni pea toʻo hono moheʻanga pea ne foki ki hono ʻapi. Ko e hā leva e meʻa ʻoku tau sio, ako pe lava ke fakaʻaongaʻi ʻa tautolu ʻi he ʻaho ni? Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai ki he mahuʻinga ʻo e meʻa ko ia, ko e nofo fakakāinga, pea mo e ngaahi kaungā tangata, mo e ngaahi kaungā fefine, mo e ngaahi kaumeʻa ʻoku tau maʻu he moʻui ko eni. Ko e niʻihi ko ē ko ha kulupu ʻoku nau hoko ko ha ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke nau fetokoniʻaki, ke nau feʻofaʻaki ʻo hangē tofu pē ha tokoua naʻe haʻu mei ha kete pe ko e manava ʻe taha. Ko e meʻa ʻoku tau ako mei he lēsoni ko eni. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku tau ako mei heni, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻetau sio ki he feituʻu ʻoku tau nofo ai, mo e siasi ʻoku tau kau ai, ki ha taha ʻoku ʻamanaki ke ne hē atu. Ke tau ala fakataha, ke tokoniʻi e tokotaha ko ia, ke ne toe foki mai. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e fakataha ʻa e kau pīsope, ʻoku ui ko e fakataha alēlea. ʻA ia ʻoku haʻu ki ai ʻa e kau taki kotoa pē ʻi hono uooti. ʻOku haʻu ki ai ʻa e palesiteni ʻo e kau mātuʻa, palesiteni ʻo e Fineʻofa, palesiteni ʻo e Young Women, pe ko e toʻutupu fefine. ʻI ai mo e pīsope mo hono ongo tokoni, kalake mo e sekelitali pule. ʻI ai mo e taki faifekau ʻi he fakataha ko eni. ʻI ai mo e palesiteni ʻo e lautohi fakasāpate. Ko e fakataha alēlea ʻoku nau hanga ʻo aleaʻi ai ʻa e ngaahi hingoa ʻo e niʻihi ʻi he uooti ʻoku nau mahamahaki fakalaumālie mo fakatuʻasino. Ko e niʻihi ʻoku nau sio ki ai ʻi he fakataha ko eni. ʻIkai ke nau toe talanoa nautolu ia ki ha niʻihi. Nau talanoa hingoa mo e faʻahinga tuʻunga mo e fiemaʻu ʻoku nau ʻi ai. ʻI ai e niʻihi ko e fakatuʻasino, ʻi ai e niʻihi ko e fakalaumālie, ʻi ai e niʻihi ʻoku nau faingataʻaʻia fakatouʻosi ʻi he ongo tafaʻaki ko eni. Ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu ko ē ke fai ʻe he niʻihi ko eni, ʻa e kau taki ko eni, ke nau hanga ʻo faʻufaʻu ha ngaahi founga ʻe lava ai ke ala fakataha ʻa e uooti, pea tokoniʻi ʻa e niʻihi ko ia ʻi he ngaahi faingataʻaʻia ʻoku nau ʻi ai. Kapau ko e faingataʻaʻia fakatuʻasino, pea fou e fāmili ko ia he founga fakahinohino ʻi he tohi fakahinohino mo e siasi ni, ke ʻikai ke lava ʻe ia ʻo tokangaʻi ʻene fiemaʻu, pea sio ki hono kāinga mo hono fāmili, pea ʻosi ʻoku ʻikai ke lava, kei tōnounou pē. ʻOku ala mai leva ʻa e pīsope ʻo tokoni. Ko ia pē ia ʻoku ʻoange ki ai ʻa e tefitoʻi fatongia fakaʻotua ko ia, ke ne ʻiloʻi ko e hā e faʻahinga tokoni fakatuʻasino ʻoku fai, ko e hā e lahi e tokoni ʻe fai, mo hono lōloa ʻo e tokoni ko ia ʻoku ʻamanaki ke fai ki he fāmili ko ia. Kapau leva ko ha faingataʻaʻia fakalaumālie, pea kapau leva ʻoku ʻiloʻi ko ha maumau fono ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi sitepu pau ke fou pea ngāueʻaki ʻe he pīsope mo ʻene kau taki, ke lava ke fepōtalanoaʻaki ai mo e takataha ko eni, pea faʻufaʻu ha palani ngāue mo ha niʻihi ke nau tokoniʻi pe fakaʻaongaʻi e palani ko ia, ke lava ke toe fakaafeʻi e tokotaha ko eni ke tafoki mei hono hala, pea foki mai ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku aleaʻi, ko e meʻa naʻe fai ʻe he foʻi toko fā ko eni, ko ʻenau ʻiloʻi ʻa e feituʻu ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ko ia te ne lava ke fakamoʻui fakalaumālie mo fakatuʻasino honau kaumeʻa, pea nau vilitaki, nau fakavavevave mai ʻo ʻomai ia kia Sīsū Kalaisi. Ko e lēsoni ia te tau ako mei he talanoa ko eni. ʻI heʻetau nofo ko ia fakauooti, ʻi heʻetau nofo fakakāinga, ʻi heʻetau feohi fakakaungāmeʻa, ka tau sio leva ki ha taha ʻoku faingataʻaʻia, ʻoua te tau toe toloi. Ko e foʻi lea fakapilitānia ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu ko e ʻanoni. Ko e ʻuhinga e ʻanoni ia, ko e vave taha. Hangē ha tā ki he 911, 911. Ko e vave taha ʻoku fiemaʻu ke ʻave ʻa e tokoni ki he tokotaha ko ia. ʻI he taimi ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa pehē ʻi hota ʻātakai, ʻoku ta fakavavevave ki ai, pe ʻoku ta hanga ʻe taua ʻo hivakavaʻaki ʻa e meʻa ʻa e tama mo e taʻahine, pe ko e fefine naʻe fai. Pe ʻoku ta sītuʻa taua, ta fakasiosio kehe taua mei hota kaumeʻa ko ia. ʻOsi hoko ia ki he moʻui ko ia ʻaʻaku. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻi hoku natula ʻoʻoku, ka fai ha taha meʻa ʻoku hala kiate au, ʻi haʻama lea. Tatau ai pē pe ko haʻama lea ki ha taimi ʻoku fetaulaki ki ha feituʻu, pe ko ʻema lea fakapisinisi ʻi ha faʻahinga meʻa, pea fai hala. ʻOku ʻikai pē ke u toe fie sio au ki he tama ko ia, ʻoku ʻikai pē ke u toe fie lea au ki he tama ko ia, ʻoku ou sio atu pē au ia fakalaka he tama ko ia. ʻOku ʻikai pē te u toe fiemaʻu ke fai ha meʻa ki he tama ko ia. Pea ʻoku ʻalu ia taʻu lahi. Ka ʻoku hanga heʻeku ako ko ia ʻi he haʻu ʻo muimui kiate au, ʻo liliu ia. Ke u fehiʻa pē au ki he meʻa ʻoku ne fai, kae toe utuutu pea hulu ʻa ʻeku ʻofa ki he tokotaha ko ia. ʻO hangē ko e talanoa ko ia ʻo e ngaahi fakamoʻui ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Mahalo ko e meʻa faingataʻa ia ke tau lava ke fai, ke tau fehiʻa ki he meʻa ʻoku ne fai, ka tau ʻofa pē kiate ia. Ko tautolu ia, tau fehiʻa ki he meʻa ʻoku ne fai, pea tau toe fakaliliʻa ki he tokotaha ko ia naʻa ne fai ʻa e ʻulungaanga ko ia. Ko e lēsoni ia ʻoku akoʻi ko ia kiate kitautolu ʻe he talanoa fakaʻosi ʻoku ou ʻoatu ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke u hanga ʻo toe fakamanatuʻi ʻa e meʻa naʻa tau talanoa ko ia ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻEtau talanoa ko ia ki he ngaahi mana fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Tau sio ai ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau paʻanga. ʻOku ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻoku māʻulalo taha. ʻOku ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻa e uitou mo e tamai mate mo e faʻē mate. ʻIkai ko e fakahinohino ʻa e folofola, ko e lotu moʻoni, ko e ʻofa ki he niʻihi ko eni. Maʻu ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hanga leva ʻe heʻene ʻaloʻofa mo ʻene ʻofa, fakataha mo e tui ʻoku tau maʻu ko ē ki hono mafai fakaʻotua, ʻo ʻikai ke tau fehuʻia ʻo pehē, te ke lava nai ʻo fakahoko ʻa e mana fakamoʻui ko ia kiate au mo hoku fāmili? Ko e fehuʻi ʻoku tau fai ʻe tautolu ia, ʻo ka ke ka loto lelei pe finangalo ki ai, ʻoku ou ʻilo lelei ʻe au te ke lava pē koe ʻo fakahoko ʻa e mana ko ia. He ko e mana ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku pehē ʻe he tokolahi naʻe ngata pē ia ʻi he taimi ʻo e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Ka ʻoku akoʻi tautolu ʻe Molonai he Tohi ʻa Molomona vahe 9, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke feliuliuaki. ʻOku tatau pē mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni ki he kahaʻu, pea ʻe tatau pē ia ʻo taʻengata. Pea kapau ʻoku pehē ʻa e natula ʻo e ʻOtua, tā ʻoku totonu ke kei hokohoko pē ʻa e mana mei he Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou, pea aʻu mai kia koe pea mo au. Ko e kī eni ia ʻoku ʻomai ʻe heʻetau fakamatala ʻaho ni, ke fakahoko ʻaki e ngaahi mana ki heʻeta moʻui. Ko ʻeta tui. ʻI ai e tokolahi ʻiate kitautolu, ngaahi ʻapi ʻoku tau nofo ai, ʻikai ke ʻi ai ha pule tapu ia, pe ʻoku siʻi ko e uitou. Tala mai he fakamatala ko eni, ʻoku ʻikai ko e fai ngāue pē ʻoku fai ko ia ʻe he kau pule tapu pe ʻoku nau maʻu ʻa e mafai fakaʻotua. ʻOku lava ʻe he lotu ʻi he tui ia ʻa e kakai fefine, houʻeiki fafine ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pule tapu ʻi ʻapi, ke ne ʻomai ʻa e mana ʻo e fakamoʻui ki ho fāmili. ʻO hangē ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻE muʻomuʻa ʻa e tui ʻi he mana. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha mana ʻoku lahi ange, ʻoku pau ke toe hiki hake hoʻo tui ʻaʻau ki ha tuʻunga ʻoku toe lahi ange, ke fakatatau mo e mana ʻoku ke holi mo ʻamanaki ko ia ki ai. Naʻe pehē ʻe ʻEletā Bednar, ʻoku mahino ʻa hoʻo tui ʻaʻau ʻi he mana ʻi he taimi ʻoku hoko ai. Fēfē leva ʻo kapau he ʻikai ke hoko mai? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki hoʻo tui? ʻOku ʻosi ai hoʻo tui ʻaʻau, pea ke tafoki koe, pe ʻoku ke kei falala pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? ʻOku ke kei lotu pē kiate ia, ʻoku ke kei fakamuʻomuʻa pē ia ʻi hoʻo moʻui? Pea ke ʻamanaki lelei ʻi hono taimi tēpile ʻo ʻene finangalo, te ne hanga ʻo tāpuekina koe. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai he konga naʻa tau lave ki ai. Ua, naʻa tau talanoa mo e meʻa fakakaukau ke fakamuʻomuʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he moʻui ni. ʻI hoto mali, ʻi heʻete tamai, mo ʻete faʻē, mo ʻete fānau, fanga mokopuna, koloa mo e hā fua ʻoku tau maʻu. ʻE muʻomuʻa. He ko ia naʻa ne foaki mai ʻa e ʻū meʻa ko ia naʻa ku talanoa ki ai. Pea ne pehē mai kia koe pea mo au, fuofua kumi ki hoku puleʻanga mo ʻene māʻoniʻoni, pea te u toki fakalahi atu ʻa e ngaahi meʻa ko eni maʻau. Taʻeʻikai ke ne ʻomai e fekau mahuʻinga taha, ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ivi mo e ʻatamai. Ko e ʻuluaki fekau ia. ʻOfa pē heʻeta nofo fakaʻaho ke ta fakamuʻomuʻa e ʻOtua, ke hoko ia ko e misiona pe ko e taumuʻa ngāue fāmili ʻapi. Ke mahino ki he mali pea mo e fānau ʻa e taumuʻa ngāue ʻa e fāmili, ke muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fakahā ia heʻetau ngāue ke ne ʻafioʻi ai ʻoku tau fakamuʻomuʻa ia ʻi heʻetau moʻui. Ko e meʻa taha naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi ʻelemēniti kotoa pē ʻo e moʻui ko eni. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke tau fakataʻeʻaongaʻi ai ʻe tautolu kapau ʻoku tau puke ʻa e toketā pea mo e falemahaki, ʻikai, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ia. ʻOku akoʻi kitautolu, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ke ʻave kitautolu ki he toketā. Pea ʻoku ʻi ai pē taimi ia ʻoku ngata ai ʻa e feinga ia ʻa e toketā. Ko e taimi leva ia fakahā ʻetau tui ki he ʻOtua ʻi he lotu mo e ʻaukai ʻoku tau fai, ke tau kole ha mana pea meiate ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ngāueʻaki ai ʻe he tokolahi, ʻikai ke ngata ʻi he siasi ni, ka ʻi he ngaahi siasi kehe, ʻa e tefitoʻi moʻoni ʻo e ʻaukai. Ke ʻikai ke ngata pē he tokotaha, kae fāʻūtaha ha fāmili, pea tokoni mo ha niʻihi kehe, ke hiki hake e ngaahi leʻo ko ia ki he ʻOtua, ke fakafofongaʻi ʻa e fiemaʻu ʻa e fāmili ko ia. Pea ʻe ʻaloʻofa mai e ʻOtua ki he tokotaha ko ia. Ko e taimi ia ko ē ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻatamai ʻo e tangata ke ne hanga makupusi pe fakaʻuhingaʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko, he ko e mana kotoa pē ʻoku haʻu ia pea mei he ʻOtua. Ko e ngaahi ʻū meʻa ia naʻa tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he laukonga ko ia ʻo e uike ni. Kuo fakamoʻui koe mo au ʻi heʻeta tui. Hangē ko ē ko e hiva naʻa tau kamata ʻaki, ko e tui ʻa e tangata ko eni ki he ʻOtua naʻe fakanonga ai hono loto, neongo naʻe hoko ʻa e faingataʻa ko ia ki hona kiʻi fāmili. Pea te u fakaʻosi ʻaki pē ʻa e hiva naʻa tau fanongo ki ai ʻi he kamataʻanga ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. When peace like a river attendeth Hangē ko e lau ʻa e himi ko eni naʻe faʻu ʻe he tangata ko ia naʻa ku talanoa ki ai ʻi he kamataʻanga ʻetau lēsoni, ʻa Horatio, ʻi he taimi naʻe mole ai ko ia ʻa ʻene fānau mo ʻene koloa mo e meʻa kotoa pē. ʻI he moʻui fakamatelie ko eni ʻoku ta ʻi ai, te ta fepaki ai pea mo e ngaahi faingataʻa fakatuʻasino mo fakalaumālie. Pea taimi ʻe niʻihi he ngaahi faingataʻa ia ko ē te ta fetaulaki mo ia, te ta lava pē ke maʻu ʻa e tali ʻi he folofola mo e fakahinohino ʻa e kau taki, mo e ngāueʻaki ʻa e maama ʻa Kalaisi kuo fakakoloaʻi ʻaki kitaua. Pea ʻi ai leva ʻa e taimi ʻe niʻihi te ta sio taua ki he langi, ki he ʻOtua, ke maʻu ha tokoni makehe, pe ko ha mana, pe ko ha fakamoʻui pea meiate ia. ʻA ia ko ia pē ia te ne lava ke fakahoko mai kia koe pea mo au. Ko e meʻa pē ʻoku kole mai ʻe he ʻOtua ia kia koe pea mo au, tui pea ke falala te ne lava ke fakahoko, pea tali, pea fakanonga ʻa e mamahi mo e faingataʻa ia ʻoku ke ʻi ai. Pea kapau te ke ngāueʻaki e founga kuo ne ʻomai, pea ke falala kiate ia, pea ke kole tāumaʻu kiate ia, ko ʻene palōmesi te ne tali ʻa hoʻo lotu. ʻO hangē ko e lotu ko ia naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ko ha lotu fakahāhā ke fakahōhōʻiaʻi, pea sio ki ha langilangi mei he tangata pe ko e kakai pe ko māmani. Ka ko ha lotu ke fakahā ki he ʻOtua ke ʻoku tau falala kakato ko ʻetau moʻui fakaʻaho ʻoku ʻi hono nima. He ko ia ʻoku ne foaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻa kitautolu. Pea he taimi te tau lotu ai ʻi he founga naʻa ne akoʻi ʻi he uike kuo ʻosi, pea fakakakato ʻaki ʻa e lotu mo e kole ko ia ʻaki ʻetau tui, mo ʻetau ʻamanaki lelei te ne ʻomai pea tau falala kiate ia. ʻO tatau ai pē pe te ne ʻomai pe ʻikai. Pea muʻomuʻa pē ʻi heʻetau moʻui. Pea kapau ʻe ʻikai te ke maʻu ʻi he moʻui ko eni, te ke maʻu ia he moʻui ko ia hono hoko, ʻo hangē ko ʻene talaʻofa. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he efiafi ni, mo ʻeku fakamoʻoni ʻi he pongipongi ni kiate kimoutolu. Ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ko e tefito naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku moʻoni ia. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ʻa e mana ki hoʻo moʻui, fakafoʻituitui mo hoʻo fāmili, fiemaʻu ke lahi ʻa ʻetau tui, ke tau ʻunu ʻo ofi ange kia Kalaisi, ʻi heʻetau fakahoko ʻene ngaahi fekau mo hono finangalo. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau manavahē, ke hili hotau nima ki ha niʻihi ʻoku puke ʻi hotau fāmili, pea foaki ha tāpuaki kiate kinautolu. Koeʻuhi ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke tau feʻunga. ʻI he taimi ʻe tau fakafeʻungaʻi ai kitautolu ʻi he ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai mo e founga ʻa e ʻEiki, ko ʻene palōmesi, te tau mamata ki he ngaahi mana ko ia naʻe fakahoko ʻe ia ki heʻene fānau ʻi he kuonga kimuʻa, te ne fai ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.